Tere ja ilusat laupäeva õhtupoolikut ütleme kõigile võrkpallisõpradele Tallinnast Audentese spordihoonest, kus Grade 24 meistriliiga esimese vooru kohtumises on minemas vastamisi kohe kaks tiitlipretendenti, koduvõistkond Tallinna Selver ja külalisvõistkond Tartu Bigbank. 10 võistkonda, 5 Eestist, 4 Lätist ja 1 Leedust tänavu siis Balti liigas kaasa on löömas. Ja kui tiitli pretendente ette lugeda, siis võiks öelda, et Selver, Tartu ja Saaremaa on need peamised pretendendid. Loodetavasti sekkub ka Pärnu sellesse tiitliehitusesse. Loodetavasti on ka lätlastele ja leedulastele oma sõna medalimängudes kaasa rääkida. Aga tõesti, esimene päev ja kohe sellised meeskonnad siin Tallinnas vastamisi on. Ja Karri Naldo kõrval istub täna üks tubli rannavõrkpallur Dmitri Korotkov. Tere ka sulle! Tere, Karl! Ütle päris ausalt, Tiima, kas sinul on selline isiklik lemmik ka Eesti klubides tänavu olemas? Sümpatiseerib sulle mõni võistkond rohkem kui teine? Ja mina kahjuks ei saa jääda erapooletuks, et TalTech on see minu lemmik, et kuna isa olen mänginud seal ja päris palju sõpru. Aga kindlasti ka siin on leidu päris palju nii-öelda tuttavad ja sõpru, kellega on mänginud koos ja õppinud koos. Et, ka siin on raske välja tuua ühte võistkonda, kes on minu lemmik. Aga... Algkoosseisud on väljakule jooksnud ja Tallinna Selver, tänane kodumeeskond, siis läheb väljakule järgmises rivistuses. Number 4 sidemängija Renet Vanker, number 5 nurgaründaja Oliver Orav, number 8 temporündaja Mihkel Varblane, number 9 libero Rauno Haidla, number 12 nurgaründaja Kristo Kollo, number 14 diagonaalründaja Mihkel Nuut ja number 19 temporündaja Mark Saru. Seega sünnipäevalaps Rene Teppan, kellel siis täna täitus 27 eluaastat, on pingil täpselt samamoodi nagu ka meeskonna kapten. Andrus Raadik ja Mihkel Nuut, mees, kes siis Dmitri Korotkovi lemmikvõistkonnast TalTechist suvel üle tuli, võtab esimese punkti kohe Selverile ja Tartu Bigbanki algrivistus siis täna järgmine. Number 1 meeskonna libero Rait Rikberg, number 1202 Albert Hurt, number 4 plus Märt Tammearu, number 5 Gert Toobal meeskonna kapteni ühtlasi, number 6 temporündaja Siim Päid, number 7 teine temporündaja Kevin Soo ja number 18 diagonaalründaja Siim Põlluäär. Nii et tartlastel üllatus ei ole, Aleks Saaremaa on paar kuud sõrmevigastuse tõttu platsilt eemal ja nii siis teda asendamas teise temporündaja rollis täna Siim Päid, kes veel eelmisel hooajal mängis esiliigas Tallinna ülikooli võistkonnas, aga on varasemalt ka meistriliiga kogemusega, nii et tema siis täna väljakul Hurt ründamas. Ja ründab teravalt ja ründab väga täpselt, näitab Rauno Murula tänase kohtumise peakohtunik. Jah, sina, Karl, kindlasti oskad meile öelda, et miks Märt Tammearu number on 4 plus. Et... Jaa, üks MTÜ, lapse rohkete perede, siis MTÜ toetab võrkpalli ja seetõttu on Märdile pandud numbris mitte 4, vaid 4 plus. Ja siin nüüd natukene Albert Hurt mängib kaitses kehvasti, teeb küll Gert Toobal liblika, aga seegi enam ei päästa ja Albert Hurtil siis, või Hurdal siis 1202, siis kas Klaas Drive peaks olema see toetaja, kes siis pani õla alla Tartu meeskonnale ja sai vastuseks siis kohe personaalse mängija personaalse numbriga. Orav servimas. Tugev palli, Rikbergil perfektselt käes tõste, läheb selja taha ja eesliinist saab Põlluäär rünnata, aga Mihkel Nuut on kaitses vastas. Kristo Kolla rünnakule, kahesesse blokki jääb kinni, Kevin Soo, mees, kelle blokke näeb uneski, palju nurgamehi Eesti liigas juba aastaid, võtab siit järjekordse ja selle hooaja esimese blokimuht. Ja kui räägite Kevin Soos, siis tegu ikkagi väga korrektse mängijaga, et ega praegu, et ei olnud võibolla siin peasaadi küll võrgu, aga väga korrektselt hoidis oma käed ja jõudis viilust kohale. Soo ise 2-2 seisul servimas vastuvõtt on Kev Selveri meestele, kas nüüd Märt Tammearu ja punkt tuleb Tartu Bigbankile. Kristo Kollo läheb kahe Murulole tegema sellist koolitust, kuidas asjad välismaal käivad. Kollo on meil nüüd aastaid välismaal mänginud ja teab võrkpallist kindlasti rohkem kui varem, aga Murulo jääb endale kindlaks. Võrgu kohal siis vilistati praaki Selverile ja 3-2 pääseb Tartu meeskond seda matchi pea juhtima. Ja Soo jätkab servimist. Ikka tera planeerib Vailing. Väga hästi tuleb ka seekord Tammearu. Toobal taha liini kuue peale ja Albert Hurt. Täpselt nii nagu koondises suvel näitas, näitab nüüd ka siit tagalinist kõrge ja võimas rünn. Ja Tartul on selline ulme tuua, esiteks Kerr Toobal väga osav sidemängija kugenud ja väga head noored nurgaründajad, kes hüppavad kõrgelt ja selle pärast saavad kasutada sellist rünnakut. Ja ma usun, et mängu jooksul me näeme seda veel palju. Aga Kristo Kolla praegu näitab demonstreerima oma oskust.
et kolmand plokk oli ees, et nägi, et nurg ja et siin pole ära plokk ei olnud just kõige kõrgesim sellisel hetkel ja lõi pali punktiks ja 3-4 selle poolt vaadatuna seis kui Mihkel Varblane oma selle hooaja esimest ametlikku servi löömas Kerki nüüd siis küll Reimo Rannar on töisemast võrkpallist ikkagi loobunud selvri põhimeheks kuigi eks Varblane oli põhimees ka eelmisel hooajal aga mitte päris kogu aeg Tartlased eksivad aga rünnakul ja praegu siin Märt näin demonstreeris oma füüsilist võimikust et lõi tegelikult täitsa üle blokki ütleks ikka pool meetrit natuke neid avanud palli seda ilust ja läks pikaks, aga kui räägime Mihkle, siis mees on tulnud kaitseväestuma, eks? Just nii. On meeldi vaadata, et... Et juuksed on tagasi kasvanud. Just, juuksed tagasi kasvanud, habe ka ei vaks kasvanud. Et mees on hea sorge ja praegu Kristo Kolla on nii tagi, et... Aga, mis nüüd? Kas üle keskjoone? Vaatame uuesti kordusest. Väga hea korduse nurk meil on ka siit kõrvalt. Ja paistab, et tõesti enne kui palju oli maha jõudnud kukkuda, oli siis kas Kollo ühe jalaga vähemalt täielikult üle poole platsi, mis peaks olema see reegel. Jah, meeldi vaadata ka, et kohtunik ka oli pikk paus sellist tööst, et jälgivad seda hoolsed, et eriti kui Kristo siin paar punkti enne vaidles kohtunik, tähendab see, et kohtunik hakkavad eriti hoolsed jälgima teda. Vaatrasse pallingu kenasti kätte esimese temposse Mark Saru hästi Riksberg saab palli üles ja ilusasti siin päit saab seal võrgukohal käed veel vahele Selveri rünnakule pall jääb mängu nüüd on Selveri võimalus Vanker selja taha ilusasti uravale ja kaunis on see mäng mida Selver hetkel mängib on ilus 5-5 ja tegelikult ikkagi hooaja esimese mängu kohta võis ka tegelikult eeldada et see mäng ei pruugi tulla selline hooaja esimesel ametlikule mängule omaselt praakide rohke, et usume ja loodame, et siin täna juba näidatakse ilusat võrkpalli. Mehed on selleks kindlasti võimalised. Jah, juba esimest punktit tõestasid meid, et mehed tegid korralikud tööd siin. Et viimase ajal teinud korralikud tööd ja igal juhul isegi kui tulevad need vead, siis esimene mäng on arvet, alati on selleks närvide rohke. Vanker servi, vähitutab ise temporündana palli kätte ja sealt Märta Ammäru kahese blokki kaudu. Punktiks ja 6-5 külalised peal. Ja päris huvitav praegu, et siin päid nii eneskinnad võtta seda servi vastu, et tuli päris terav planeeris serv. Ja Reinet Vanker, et ise tean oma kogemast, et ei ole just kõige mugavam serv, mida vastu võtta. Märt Ammäru. Vahtamise vastu võtta jääb kaugele võrgust. Vanker. Nuut. Päris hästi veel sealt suudab rünnaku võimaluse luua, aga Albert Urt palun väga. Võruma metsade vahel üles kasvanud mees lööb palli punktiks ja on sellel 21 aastal nurgaründajal küll võimu ja kõrgust juba meeletult. Ja no seda võimu ja kõrgust tal on olnud alati, et ma ütleks, et 3-4 aasta tagasi, kui ma mäletan teda ikka veel hüppas, nii kõrgelt, et oli hirmus kaitsmängida. Ajaga on tulnud tegev selline kogemust ja mängutarkust juurde. Ja tuletame meelde Albert Urt mängimas siis oma endise koduklubi vastu. Alles eelmisel sügisel ta Selverist siis Tartu poole sammud seadis, nii nagu Jan Uuspõld oli teinud aastaid varem. Aga siit tuleb liga sisse 8-5 Tartu peal ja meil on aeg teha tänase kohtumise esimene reklaamipaus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. 8-5 Tartu Bigbank juhtimas hooaja esimest mängu Tallinna Selveri vastu esimeses geimis ja Märt Ammäru servimas.
vastuvõtul on täna Selveri mehed raskustes olnud. Ometi saab seal küllaltki korralikult veel nuut rünnatu. Pall maha ei jää taga, siis tuleb siin Põlluaar pikki piiri. Vahtras toob palli üle. Suusemalus tartlastel. Rikberg toobal kiire tõste nurka ja sealt väga kaunis Ani Albert Urdal. Ja nagu eelnevalt mainisime, et mis ta on tulnud juurde see mängutarkus. Et praegu väga ilusti nägi, et antenni ja blokki vahel selline auk ja sellise kerge liigutusega pani 90 punkti oma võistkonnale. Ja Märt Tammearu, temagi siis kaitseväest äsja välja tulnud mees. Vaatras pallingu vastuvõtt on kehv ja seal Albert Urt võtab veel ühe punkti ja Tallinna Selveri peatreener Rainer Vassiljev võtab nüüd aja maha. Tuletame meelde, Rainer Vassiljev alustas oma treenerikarjääri Eestis Tartu Bigbankis. Seal oli esmalt mõned aastad abitreener, siis sai peatreeneriks, võitis meeskonnaga ka mõne tiitli. Ja seejärel oli Rakveres ühe hooaja ja siis Eesti karjääri nii-öelda viimased aastad kolm tükki Tallinna Selveris. Ja nendest kolmest aastast siis kahel viimasel 2016 ja 2017 püüris Selveri võistkonnaga Eesti meistriks. Tema abitreener täna siis Andres Toobal, mees, kes oli 2016-2017 aastal selles samas Selveri meeskonnas sidemängija. Märt Tammearu, 10-5 Tartu peal. Orava vastuvõtt tuleb jälle võrgu kohale ja tuleb ülegi ja Albert Urt nopib neid. Orava tõsteid, endised meeskonnakaaslased paistab, et klapp on päris hea, aga vaevalt Orav nüüd selle klappi üle õnnelik on hetkel. No, peasid Albert on nendest, et kingitus oli päris mõnus. 11-5. Tammearu, vaatrase vastuvõtt jällegi. Nüüd vasaku käeline nuut ründab, Tammearu seisab seal blokki taga väga hästi kaitses, Põlluäär ja läbi kolmese blokki. Ja Tartule veel üks punkt juurde, 12-5, ikkagi peamisteks tiitli pretendentideks on ju tänavu peetud Saaremaad ja Selverid. Aga täna siin Tartu on ikkagi näitamas, et nendelgi on oma soovid tiitlitele igal juhul olemas ja teebki siin siis nüüd Rainer Vassiljev vahetusi ja natukene üllatuslik on see vahetus. Mihkel Nuut, diagonaalründaja tuleb välja ja tema asemel siis diagonaalründaja kohale meeskonna kapten Andrus Raadik, kes on mänginud oma karjääris küll sisuliselt kõikidel positsioonidel, aga peamiselt ikkagi nurgaründajana. Ja nagu mina eeldasin, et see ikkagi vahetus olnud vastuvõtta jaoks, et praegu Selveril oli probleemi siin Märdi serviga. Et mis ma tahtsin mainida ka veel, et Mihkel Nuut alustanud üsna sümpaatsed mängu, et väga huvitavad, vaid väga arukad sellist lahendust olnud, et ei teinud tüüpilised oma vead, mis on võibolla TalTechi ajal. Ja on palju juba siis muudetud seda, ütleme, Nuuda lähenemist mängule siin Selveri treeningutel selle kuu pooleteise jooksul, mille meeskond on nüüd treeninguid siin teinud. Pikem pallivahetus, Orav hästi pidurdab päit blokis ja saab Tartu siit võimaluse ja Albert Urt jätkab sealt, kus ta mõned hetked tagasi pooleli jäi ja veel üks punkt tartlastele juurde. Ja tõesti olgu siis kuulajatele öeldud ka sõnas, et Andrus Raadik käis vaid hetkeks Mihkel Nuuta aitamas, et saaks nelja mehega servi vastu võtta ja kohe pärast seda servi eksimust tuli ta välja, nii et Raadiku esitus esialgu oli selline ühe punktini ja sealgi midagi ta teha ise ei saanud. Nüüd tuleb veel üks punkt Tartule ja on ikka täiesti liimist lahti see Selveri mäng, siin ei ole võimalik isegi ilustada seda skoori kuidagi. Ja vastu ei saa servi lihtsalt. Jah, praegu Selveri on probleem siin servi vastuvõttega, aga Rainerin on kasutada suht suur pink mängijad, et kui praegu viskan pilgu peale, et iga teine nimi on üsna nimega siin Eesti võrkpalli maastikul, et see on kindlasti Selveri sellel hooajal suurim relv. Põlluväär läheb ründama ja tuleb veel ja raskest olukorrast tulevad ka punktid ära ja täitsa nõutuks võtab ilmselt siin Selveri mehed. 6-15 teisul siis võtab Rainer Vassiljev oma teise mõtlemisaja esimeses keimis, nii et Selver on nüüd mõlemad mõtlemisajad ära kasutanud ja vahe on 9 punkti. Tuletamise võrkpallisõpetajale meelde, mis Eestis on juba toimunud. Pärnu võrkpalliklubi võitis Tallinna Tehnikaülikooli oma esimeses siis mängus 25-17, 25-21 ja 25-20. Kolmekeimilise kohtumise skoor ja eriti huvitav oli vähemalt seis
Leedumaal, kus Klaipeda Ämber mängimas Saaremaaga. Esimene game siis Klaipedale, väga pikk oli see game, 31-29 numbritega Klaipeda selle võitis. Dmitri Šlomin, muide Tartu Bigbanki endine sidemängija oli see mees, kes game'i viimase punkti Klaipedale tõi, aga kaks järgmist on ainult nüüd Saaremaale, 25-23 ja 25-22. Kevin Soov keskelt võtab siin Selveri mehed kinni ja olgu öeldud veel nii kiiresti see ka, et 19-18 neljandas game'is hetkel Saaremaa Klaipeda vastu juhtimas, meie teeme siit aga pausi. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. 16-6 on seis ja siin Päit pani servi mängu ja praegu on Tartul juba nii lihtne, et isegi Kert Toobal, vanameister Kert Toobal mängib palle punktiks 17-6 ja sellepärast see sport on ikka üks paganama põnev tegevus, et kunagi ei tea. Paperil võib olla ja tunduda nii, et üks meeskond võiks olla teisest just kui parem, aga kui mäng hakkab pihta, siis on hoopis vastupidi ja veel kui suure ülekaaluga. No tõsi, jah, Rene Teppan ja Andrus Raadik täna ikkagi kõige, võib öelda, kuulsamad mehed Tallinna Selveri ridades väljakul algkoosseisus ei ole, aga nagu teame, siis kumbki meestest ka ei ole päris oma tippformis hetkel seetõttu. On Rainer Vassiljev täna otsustanud siis Oliver Orava ja Mihkel Nuuda kasuks algkoosseisus. Ja kui siin rääkida nüüd mängijad puhtal paperi pealt, et ka Tartu meeskonnas on väga-väga nimekad mängijad. Kui võtame siin patsil olevatust, et Kert Toobal, Rait Vikberg, Kevin Soo, Kim Põller ja juba ka noored Albert Furt ja Märt Ammer on tõesti meeskonnasid. Nad suudavad olla vägagi ohtlikud. Jaa, täiesti nõus, aga lihtsalt kui sa vaatad juba puhtalt Rene Teppani klubisid, kus ta mänginud on, siis seal kõvemaks enam ei saa minna, võtame Trentino, võtame Belhato, võtame Maasseiki, Euroopa vaieldamatud tipplugud, kus ütleme ühe mehe palganumber on suurem kui meil klubid eelarvet. Jah, ja tore näha, et Eesti klubid ka jõudsid sinna tasemele, et suurem palgata sellist mängumegi ja praegu... Teppan tuleb väljakule ja lööb peaaegu ässa. Sellel saab siit võimaluse. Vanker nurka, Orav kahesest blokist läbi ja juba töötab. Rene Teppan, seal Oravale kohe ilusti läks ka tähistama Oravaga koos, et kratis kinni, et edasi nüüd mõed, et natuke emotsiooni ka sisse sellesse võistkond. Just, et praegu oli selline väike mõõn sellele meeskonnal, et Rene Teppan on selline emotsionaalne mängija ja praegu nad seda just vajavadki. Et ei saa jälle, et Mihkel Nõud tegi midagi pahasti, lihtsalt praegu meeskond vajakski sellist mootorit, kes paneks kogu üritus meile käima. Kuueaastase pausi järve siis koduliigas. Hetk tagasi väljakule tulnud Teppani jätkab servimist, seekord Tammearu peale, korralikult on nüüd Tartul käes taha liini ja Tammearu eksib ja tuleb veel üks punkt. Ja selge on see, et kui siin nüüd järjekordselt imet ei juhtu, siis Tartu meeskond selle esimese keimi võidab, aga tähtis on nüüd see, et Selver saaks natuke oma mängu käima ja teise keimi alguseks sellist enesekindlust juurde. Ja tartlased võtavad siit vahetuse, Märt Ammearu tuleb välja ja Stefan Kaibald, järjekord Eesti koondise mees, siis tuleb väljakule ja lugesin kokku, kas siis 16 või 17 Eesti koondisest läbi käinud meest on meil täna kahe võistkonna peale kokku, nii et ikkagi uskumatult tituleeritud seltskond täna mängib. Rene Teppani serv läheb kaugele auti ja tuleb vahetus tagasi Mark Saru siis alles 17-aastane temporindaja, kes juba mitu aastat siin Selveris küllaltki korralikult mänguaega saanud. Naaseb väljakule. 10 punkti vahe ja Kert Toobal servimas. Taneli Palling oleval enam vähem käes. Taaliini Mollole pall maha ei jää. Rikberg tõstab, Hurt ründab ja Hurdal ei ole täna vastas. Esimeses keimis ei ole Hurdal see, et see blokk ees on selline tore asi, aga Hurtasest teganud ei ole.
Ja praegu oleks väga huvitav vaadata tema rünnaku efektiivsust, et ma pakun, et tema rünnaku protsent on 90. Kõik, mis on ette tulnud, on paha jäänud. Aigu ja aigu kaval selv tuli Kert Toobalil ja selgelt must tõste nüüd Mihkel Nuudalt või Nuudilt, kuidas iganes ütlema peab, aga Kert Toobal vana meister, me näeme ampluaasse, annab ka 41-aastasena veel uusi asju sisse panna ja ei see mees. See mees läheb aastatega ainult paremaks. Ja väga meeldi vaadata, et ei ole, et ei kasuta tavapärast nagu relva, et on varus. Ja alati on võimalik välja mõelda mingi uud. Ja Põlluar ründab ja hästi ründab 22-9. Kui nüüd Navi kõrvale jätta, siis eks tegelikult on selge, et Kert Toobal enam nii kõrgele ei hüppa ja nii kiiresti võibolla palli peale alla ei jõua hästi nagu 3-4-5 aasta eest, aga jääb selge, et siin koduliigas on ta jätkuvalt fantastiline mängija mees, kelle ka iga ründemängija tahaks ja sooviks koos mängida. Võt, seda ma ei oska öelda, et pole mängijad ja ma usun, et kõrval vaadates tundubki, et ei ole nii terav enam kui kunagi arama, aga usun, kui me mängime, praegu siis ei saaks üldse aru, et mis ta on. Ja kõik kuulajad, kes leiavad, et oleks midagi küsida näiteks Võtri Korotkoovi käest tänas ülekande jooksul, on see siis saalivõrkpalli, rannavõrkpalli või eraeluga seotud, siis antke aga märku, kas või näiteks Võrkpalli 24 lehekülle Facebooki sõnumite kaudu ja üritame ülekande jooksul, miks mitte ka endale vastata, eks ole? Jaa, see on loomulik, et eriti need eraelud küsimused on mu keegi lemmik. No neid, tulistegi julgelt. Neid me ootame, meil on täna vähemalt 3 game seda mängu. Toimumas, nii et on aega kõigest rääkida. 23-10, Tartu meeskond 13 punktiga peal, Albert Turt lööb veel ühe väga hea servi ka. Orav läheb kolmese blokki vastu anitama, hästi anitada. Kert Toobal toob sellise palli üles. Murulo on siin päris palju saantana kurjustada Selveri meestelt. Ja nüüd vilistas ikkagi ära. See hooaeg tuleb kindlasti raske kohting teha. On koduliiges mängijad palju nimeged mängijad, kes võibolla rohkem lähevad vaidneva kohtunike kui taapärane noor mängijad. Ja Orav saadab palli kaugele auti ja 24-11 mängitud seda mängu napid 20 minutit ja juba esimeses gameis esimene gamepall ja Tartu Bigbankile see siis läheb. Eelmisel aastal Tartu Bigbank võitis ainsa välja mängitud tiitli, ehk siis Eesti karika detsembri kuus Saku Suurallis kaotusseisus tuldi Saarema vastu välja ja võideti kohtumine 3-2. Aga siin Mihkel Nuud ja eksib ja see kõik ongi läbi saanud. 25-11 head võrkpallisõbrad on Tartu esimese keimi Selveri vastu võitnud. Teeme meie siit väikese pausi, et olla tagasi juba teise keimi alguses ja vaadata, kas tõesti läheb Tartul täna nii lihtsalt see mäng enda kasuks või suudab Selver muudatuse tuua. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Coolbet. Aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dacoin on meie, eestlaste poolt loodud kryptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dacoin. Esimene kasutamiseks mõeldud kryptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Suurim reisipakettide kaubamaja tuusik.ee. Kõik hinnas paketid alates 350 eurost. Vaata lisa www.tuusik.ee. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2.
Võrkpalli toetab Bigbank. Mis siin ikka mõõta? Ime maitsvad pille pisikesed pannkoogid ja õhukesed pannkoogid valmivad peaaegu ise. Tartu Mill. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee. Saate toob teieni kiirkasiino. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Wurzwasser, nüüd ka rabarberi vaarika maitseline, värska originaalilt. Sporta teadlikule tegijale. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Nii, teine game, Tallinna Selver, Tartu Bigbank on meid ees ootamas. Esimene game siis Tartu Bigbankile uskumatute numbritega 25-11. Rünnaku protsent Tartul 68, Selveril vaid 28. Vastuvõtt Tartul 44%, Selveril 30% ja kaks blokipunkti ka Tartule. Selver selles osas täiesti nulli peal. Ja kui me vaatame Tartu meeste rünnakut, siis Albert Turt ühe gameiga 10 punkti plus 10 rünnak. 10-10 ja nüüd teravad matemaatikud ilmselt juba lõid numbrid kokku, sõdeb protsendiks 100. Albert Urt ei eksinud esimeses keimis ainsalgi rünnakul. Siim Põlluär lisas tartlastele 4 punkti plus 4 ja ülenud meestelt, kus juures kõigilt 1 punkt, kes siin ründajatest väljakul olid, lisaks ka Kert Toobalilt 1 punkt, nii et Urt ja Põlluär seda mängu tegid ja sisuliselt ikkagi Hurda ilus soolo. Aga nüüd Kert Toobal. Võtab ise siit Tartule ka teises keimis esimese punkti. Selver illustratiivsemad ka. Esimeses keimis siis 4 punkti Oliver Oravalt plus 3 lõi 8 tõstest 4 maha. Aga ülejäänutelt lisad ilus sisuliselt ei tulnud. Mihkel Nuut 2 punkti. Efektiivsus 0, sest 7 tõstest tõi punkti vaid 2. Ja Kristo Kollalt 1 punkt miinus 1. 4 tõstest 1 jäi maha. Mark Saru temporündaja 5 tõstest ei toonud ühtegi punkti. Ja Mihkel Varblane sai ühe tõste ja sedagi maha ei saanud. Tartu Bigbanki tempomeestest siis ka Siim Päid ja Kevin Soo kahe peale kokku said esimeses keimis vaid ühe tõste ja selle ainsa tõste siis Päid ka maha ei löönud, nii et ütleme väga huvitav numbriliselt oli see esimene keim. Aga Mihkel Nuut ja 1-2. Ja tegelikult ju Selveri meeskonnal vahetustest võtta mehi on küll, aga Rainer Vassiljev esialgu ikkagi vahetusi tegema ei ole rutanud. Alustatakse siis teist keimi samamoodi nagu esimest. Eks siis Mark Saru, Mihkel Varblane tempodes, Mihkel Nuut diagonaalis, Oliver Orav ja Kristo Kollo nurkades. Ja sidemängija siis Rene Tanker ja liberona paistab, et Sten Vahtras on. Ja just nii. Ja ma arvan, et Rainer on... Mitte ma arvan, et kindlasti Rainer Vassiljev on nii kogenud treener, et ta teab, et esimene game võibki minna sinna taha, et mängid lihtsalt stressis ja et see ei tähenda, et mängi on halb või halb päev tulemas. Et see teine game võiks olla selline hea näidis tema jaoks, et mis mees on valmis olla platsi peal täna ja kes ei ole. Oravale jääb tõste natuke selja taha, aga suudab see tilusesti punkti välja võjuda, nii et 2-3. Selveri poolt vaatuna nüüd teises keimis see seis. Aga huvitav on igal juhul. Ja, et praegu jäi silma seda, et Rened ei leia kuidagi sellist mõnusa klappi ründajatega. Et kõik tõstajad jäävad kas liiga võrgu peale, võrgust eemale või natukene rütmist väljas. Et kindlasti ka tema oli see kaitsemäe mees, et see andis tunda. Ilus vaadata praegu, kuidas Kert Toobal seal võrgu juurest
väga pikk tõste selja taha. Ikkagi suhteliselt pikk tõste, ütleme nii. Ja kui ilusat kraatsis, et ta selle ikkagi välja mängib, et seal ei ole sellist puiset liigutust sees, kuigi pika ja tehniliselt keerulise tõstega on ju tegu. Soo. Vahtrase vastuvõtt jääb kaugele võrgust. Orav ründab kolmese blokki vastu. Hästi tartlased pidurdavad ja saavad siit oma võimaluse tõstest taha liini. Albert Hurt. Joh, Heidi. Oleks, lastaksin täna saali välisma agente, siis oleks Mar Hurt oleks pärast esimest game juba Itaaliasse kuskile lennanud. Ja kindlasti ta oleks pidanud lõpetama peale esimese game mängu, et mitte mingil juhul rikkuda seda statistikat. Aga praegu jätkab samas vaimas, et 11 rünnakut, 11 maha. Soo. Vaatrase vastuvõtt jälle kolmest meetrist eemal. Ei saa sealt muud korralikult rünnata ja näeme nüüd see nuuda lahendus selline koksumoodi pall, nii nagu Raul Reiter Audentese spordigümnaasiumis ikkagi noortele õpilastele igapäevaselt meelde tuletab, et kõigepealt on rünnak, siis on hanitus ja alles siis on koks. Vähemalt nii võiks ründa ja siis ampluaas olla, et see koksu variant on viimane ja hetkel nägime, et nuudal see koks ka väga välja ei tulnud. Aha, väga hea. Ma mõtlen ka, et tal meelde tuletuseks ja kanna võrkpalli. Just, et see hanitus. See hanitus eriti. Kui sa hanitama hakkad ja ikka mänge võidad, ja. Siis järelikult sa oled heaks saanud. Ja praegu meeldi vaadata Tartu poolt, et neil on kuidagi taktiliselt nii paigas, et ei ole sellist ärevusplatsi peale. Et teavad, kuhu tõsta tulevad ka eelmise punkti autor siin päid, et väga ilusti juudis ja sinna lükkas maha palli. 3-6 Oliver Orav servimas. On olnud siin aastaid üks liiga efektiivsemaid servijaid, aga ei tule täna ka Oraval see servimine väga hästi välja. Kes on kahe võistkonna peale treenerid mängijad kokku kõige vanem mees? Oskad sa kohe nii peast öelda? Mul korraks tuli eestikeelne barjäär, et korda palan oma küsimust. Kes on kõige vanem mees kahe võistkonna peale treenerid mängijad kokku? Kes on kõige vanem ees? Ees nimi on Kert, ma võin öelda. Kert, no jah, siis on Kert Toobal. Täpselt nii, sest kui me vaatame pingile, Alar Rikbergil Tartu meeskonna peatreeneril 39 eluaastat, Turjal Argo Meresaalel abitreeneril 40 aastat ja Selveril puhta noored mehed Vassiljev 37 ja Andres Toobal 32 siis pingil istumas. No, aga kogemus ju muidugi treeneritel juba meeletud, nii Vassiljev kui ka Rikberg on ju mitmeid aastaid väga tugevates välisklubides abiliste rolli täitnud ja nüüd siis peatreeneritele tagasi kodus. Aga väga ilus lahendus kollalt. Ja sina, Karli, kuna pidevalt puudud kokku intervjuu võtmisega, et kas oled küsinud Gerdilt, et kas tema saab palju õpetus sinne sõnu treeneri pingilt ja kas need on kasulik tema jaoks? See on ikka mõnema poolne, ma saan aru, et kord õpetab muna kana ja siis kana muna, ma olen aru saanud. Aha. See käib nii tartusse. Aga oleme saanud esimese küsimuse siis kuulajatelt. Rivo Vesik on saatnud Dmitri Korotkoovile väga konkreetse küsimuse, et mis värk on? Sa saad nüüd tiima sellele vastata. Kaheks ei oska vastata sellele, et liigagi hea küsimus. Ja Märt Ammeru eksib rünnakuga. Ja 6-7, Selver tuleb nüüd ühe punkti kaugusele. Ja Mikkel Varblane servimas. Eelmisel aastal siis oli minu mäletamist mõõda Eesti koondise selles suures ringis, aga tänavu jäi temporündajana väga napilt sellest nimistust välja. Aga nüüd Märt Tammeru parandab pea, mis seeb tagasi see rünnakul tehtud ja võtab siit tartlastele 8. punkti 8-6 ja aeg minna pausile. 8-6 ja teisest teemis viipab Märtu meeskonna juhlimi selle esimene Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885.
mängijatelt mängijatele. Märt Tammearu servimas 8-6 tartlaste eduseisul teises keimis ja nüüd me näeme, milleks on võimeline Kristo Kollo kolme meetrisse lööb selle palli maha sealt nurgast ja kordusest võimalik veel nautida. Tammearu serv oli ilusi vahtrasel käes ja siis pikk tõste sealt vankerilt ja kolme meetrisse. Seda on raske kuidagi vastu võtta. Vanker 7-8. Tammearu toobal pikk tõste selja taha ja ilus hästi pikki piiri Siim Põlluäär. Siim Põlluäär siis eelmisel aastal Itaalia tugevaselt kolmandas liigas Toskaania võistkonnas. Kohas, kus oleme Andrea Bocellit harjunud laulmas nägema, seal siis mängis veini istanduste vahel. Mees nimega Põlluäär võrkpalli möödunud hooajal, aga nüüd otsusid, kuna koroonaga seoses on see olukord nii nagu ta on, siis pigem mitte riskida ja kuna Tartu ikkagi saadased TalTechile väga suurt huvi mehe vastu tundis, siis lõpuks ikkagi Eestisse otsustas naasta. 8-9. Jah, kindlasti TalTechi jaoks oleks väga vajalik lisa võistkonda, et praegu nad on diagonaalründed puuduses küüsis, et ei tea, kas Hukurummi suudab tuua kedagi välismaalt, nii nagu ta väitis oma intervjuus või jätkavad on sama vaimus, siis tuleb neil raske võistelda medalde ees siin võistlustel. 10-8 ja Tartu meeskonna kapten Gert Toobal servimas. Ora vastuvõtt on kehv, peab ise minema lahendama. Kahene blokk on vastas, Riikberg mängib palli Audentese laajalt läbi. Ja Hurt ründab kaese blokki vastu. Nüüd maha ei jää, nii et Albert Hurtki on ikkagi inimene. Hooajal 2020-21 ja ilusasti Selver lõpetab selle pallivahetuse tagalini rünnakuga. Kui maadame seda hetke tagasi, et Rait Riikberg mängis sinna väga kõrgelt üles kaitses, aga Gert Toobal ikkagi ei vägagi ennist kindlalt tõsta seda ülevalt. Et kui mina oleks pidanud seal tõstma, kindlasti kastanud altsööda. Aga nüüd näeme neid noortemeeste vigu, mis ikka sisse tuleb. Väga lihtne palling Mark Sarult ja väga pikaks läheb. Ja nüüd siis Albert Hurt. Tundub, et see sponsori särk on igatahes õigele mehele tänavu selga tõmmatud. Vahtrase vastuvõtt. Raske servi puhul üsnab korralik ja Orav ründab ja ründab blokki. Ja Tartu meeskond jätkab ikkagi täiesti. Võib öelda, et teisel tasemel täna, kui Seni Selver on meile näidanud, 12-9, aga teises keimis hakkab vahe juba kärisema või kasvama. Ja Hurt. Kollo. Vanker esimesse temposse väga julgelt mängis, pall maha ei jää varblase rünnakust. Põlluäär kaesesse blokki. Ja punkt läheb Selverile. Oot, me tahame nüüd sealt kindlasti otsakaamerast näha kordust. Ei, otsakaamerast tahame näha kordust praegu loodetavasti õnnestub veel. No jah, selle kordusega me ei tee midagi. Aga punkt läks Selverile, tartlased siia maani appelleerivad. Aga selgus ei hetkel Maia toomata ja punkt läheb Selverile 10-12. Saab nüüd näha, kas sellisest hetkest võib selline murranguline hetk siin teises keimis kujuneda. Sellasem, et vahe olnuks 4, on nüüd vahe 2. Rikberg tõstab Põlluäär kolmesest blokist kenasti auti. Eks Põlluäär on ka nende mängijate hulgas kindlasti, kellel siin noa jooksul vorm läheb igal juhul paremaks. Näha on, et ta päris kõige teravamas. Sellises liikumises veel ja kõrgustes ei ole, aga selge on see, et sellistel meestel tähtsateks mänguleks on see vorm täpselt seal, kus peab olema. Ja Siim Põlluäär ja Hindrek Pulk on need kaks mehed, et nii-öelda võiskonna võidu võtmed on olnud pikemat aega. Kevin Soo, ikka see sama vana hea peapael olemas ja servid teravad. Orav ja nüüd ebastandardse olukorra kenasti Selveri meeskond lahendab punkti vääriliseks ja võtab siit siis 11. punkti teises keimis endale. Ja ilusasti mängitud oli see vankerilt ka sinna nurka. Oliver Orav servimas. Tugev palling.
väga ilusti Tammerul käes, läheb ka ise ründama ühese blokki vastu, aga Rene Tvanker, Eesti koondise sidemängija, võtab üksinda kinni Märt Tammeru. Sina oskad öelda, kas siin Tammeru tahtis liiga teravalt minna palli maha suruma või milles asi oli ühese blokki vastu ju reeglina eksida väga ei tohiks? Kuigi päris hästi olid käed üle ka Renetil praegu. Jah, just, et Rene praegu viimas hetkel viskas need käed diagonaali, et ühese blokki vastu ründame on selline vägi moraalne asi, et juba töö tehtud põhimõtteliselt, et mine lihtsalt ja löö. Aga vahepeal blokkiiri ja mängi väga hästi seal ja oligi, saimegi näha, et kus Rene saigi seda blokki ette. Et praegu üldse Märdi mäng kuidagi sujunud tavapärast rütmis, et väga ilusat töö tegi ta kindlasti servijoonadega, et ka esimese geimis punktide vahe tuli tänu tema servidele. Märt Tammeru läheb väljakult ära, tema vanemad, kes iga Eestiliiga mängu käivad alati kohal vaatamas, veel saalist vähemalt ära läinud ei ole, aga Selveri meeskond mängib hästi. 14-13 lähevad lausa juhtima seda geimi, nii et võib öelda, et see murranguline hetk oligi see põlluääre rünnak, mis tartlastele endile tundus, et võinuks punkti neile tuua, aga läks hoopis Selverile ja nüüd siis Selver juba punktiga peal. Ja tegi siis Tartu tõesti ka vahetuse, Stefan Kaibalt tuli hetk tagasi Märt Tammeru asemel väljakule. Pean tunnistama päris ausalt, ikkagi võrkpalli üritame populariseerida. See on selge, aga publikut on täna autentses spordihoones ootamatult ja ütleme, kurvaks tegevalt vähe. Ja ütleb mulle siin kõrval tänas ülekande režissör härra Taavi Lüütsepp, et vaata, mis ilm on väljas. Et tuleb siis leppida, et kui hea ilm on väljas, siis saab väljast sisse tulla. Jaa, aga tundub, et meil ikkagi vedas, et see hea ilm on üsna erakordne siin ja, meie kodumaal. Meie laiuskraadil. Isegi suvel. Toobal. Põlluäär kahesest blokist auti ja ilusesti tassib diagonaalründale omaselt. Blokist auti suudab ilusesti järjest rünnata 14-14. Ja siin Põlluäär nüüd ise ka servimas. Saarema mees. Aga eksib ja Selver võtab siit 15. punkti teises geimis. Ja vahetus nüüd tuleb Selveril, kui 90. lõpus käis Eurovisioonil kaelage hääl, siis nüüd tuleb Selveri poolel väljakule number 21 Helger hääl ja vahetab siis Mark Saru eesinis välja. Ja Helger hääl on ka väga huvitav kuju, et olnud noorte koondises võib olla isegi tegija, siis korraks kadus ära nii-öelda võrkpalli maastikul ja ka praegu tõestab, et tuli väga võimsalt tagasi. 16-14 ja vaatame kordus ära sellest ilusest blokist hääle esituses ja vaatame siis seejärel reklaame. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Unibet, mängijatelt mängijatele. Nii, võrkpallisõppedel jäi üks ajalooline moment, hetkel tavamata ametlikus mängis esimest korda, kui ma nüüd ei eksi. Realiseeris siis Kert Toobali tõste siin päid ja väga hästi tegi seda. 15-16, Tartu meeskond ühega maas. Kurna Ser tuleb õnnega pooleks üle võrgu ja Nuut ründab ja ründab läbi kahese bloki. Ja ütleme, Mihkel Nuut nüüd tänases mängus kindlasti ei ole esinenud nii, nagu mina pärast neid kontrollkohtumisi ootasin, et ma lootsin sellist teravust ja lennukust võib-olla natuke rohkem, aga samas kogu see Selveri mäng on olnud täna.
selline ebastabiilne, et võimalik, et seal on küsimus terves võistkonnas, mitte ainult ühes mees. Kindlasti jää, et eriti Mikri puunal korraks vaadame seda palju vahetus lõpuni. Koobal, Kurt paasisse blokki, hästi julgestab Kaival. Kurt uuesti ja saab ahtras kätte ja Nuut ründab. Pall jääb mängu hääl. Vahtrase tõste selja taha Kollole ja Kollo blokist auti või lihtsalt. Pall läheb Tartule. Kollo ei ole nõus sellega. Vaatame korduses. Ei vaata. Ja, aga ilus palju vahetus oli. Näha on, et tiimid tegid väga tubisti töö siin blokist julgestamisega. Et korduvalt mõna on tiimid ilusti üles. Aga Mihkli juurde tagasi tulles on põnev minu jaoks vaadata seda, et kuna ta viimest aastat on selline selge liider võistkonnas, kui ta nägis Taltehi ridades. Vaatame selle palju vahetuse lõpuni, kas tuleb palju üle võrgu? Tuleb ja täpselt napilt nii nagu palju nagu vaja oli. Hurt ründab kahesest blokist ja napilt aga kindlalt auti. Tartu võtab siit punkti ja viigistab 17-17. Jah, ja nüüd minu kord. Ma räägin edasi kiiresti Mikkel Nuudast, et väga põnev tema puhul vaadata see, et kuidas ta saab hakkama. Et Selver on olulist tugevam võistkond kui TalTech olnud eelmistel hooajadel ja siin on selline koormuse jaotus on teissugune. Et ma ei pruugi saada nii palju tõsted, kui on ta harjunud TalTechis ja ma kogemus tean, et kui on harjunud kogu aeg olla rinnak liider ja kogu aeg võib-olla lööd, siis tulebki hästi mäng välja. Aga kui pead vahepeal kuival istuma ja ei saa ühtegi tõstnud, siis hakkad sellist teast tegevad mõtted. Kas ma olen piisavalt hea või kas ma olen maha, kui ma tõstakse, kui ei löö, kui lähen pingile. Jaa, et selle rolliga kindlasti kulub natuke Mihklil aega, et harjuda, aga ma usun, et mis on Mihkli jaoks juba hea märk on ikkagi see, et ta hooaja avamängus Tartu vastu on alg koosseisus. Kui ta oleks väga kepasti ennast kontrollimängudes näidanud, siis ilmselt mängiks täna diagonaalis ikkagi Teppart. Jaa, kindlasti. Või orav diagonaalis ja Raadik oleks nurgas või loosik. Väljab siin mängu. Kollo ründab kaesest blokist, ilusest ja auti ja 18-17. Jah, peas siin nüüd kõik tähtsam, et Mikkel ei tekiks need mõtted, et noh. Rizov ja Tegona ründ on pingel, et ma olen teda üle mänginud, et äkki mulle ka oleks aeg nüüd sinna kandideerida. Belhatole, jah. Belhatole, palun olemas. Aga Rizov on ka tubli kubi. Ma saan täiesti aru, kus see eksimus tuli meil. Selle ajal Robert Täht ja Timo Tamme ja ma ju mõlemad Poola tipklubis mängimas ja eile siis Kaotovitse üle võtsid võidu punktitega 3-2 ja said esimesed punktid kirja tänavuselt. Hooajalt Poolast esi Robert Täht väljakule paraku ei pääsenud, aga Timo Tammemaal, sest mäng täis mäng. Aga siit Kristo Kollo oma pikaaegsele koondise kaasusele. Rait Rikberg ja lööb servi ässa, tähistab ka Kollo. Vastavalt ja läheb uuesti kõrgelt ja võimsalt. Ja nagu Rait Rikberg ikka ütleb, et kui tema ise eksib vastuvalt, siis järelikult oli hea servis. Vastab tõele ju. Aga tihti, kui mõni teine mees seal vastuvõttu osakonnas eksib, siis on pigem küsimus selles vastuvõttu kvaliteedis. 19-17, Selver kahega peale pääsenud Kollo. Seekord lihtsam palling, selle saab ka hästi Rikberg kätte ühe ja käega mängib Kert Toomal palli üles ja Kevin Soomal on väga. Uuesti. Kert Aats, kas teda on kahega? Ai, ma panen ühega. Hea ilusest. See on puhas nauding. Puhas nauding, mida need mehed suudavad meile siin näidata. Kert Toobal ise ka servima. Ei ole oraval täna vastu, et väga hea olnud, aga nüüd ise kõrgelt ründab. Rait Rikberg saab palli kaitses üles. Ilusasti mäib ka. Kaivalt selle tõsteks suurdalt. Seekord punkt ei tulnud ja nüüd tagaliinist ja Kristo Kollo. Ja see mees peabki Selverit vedama. See on selge, et kui Andrus Raadikut ja Rene Leppanit väljakul ei ole, siis Kristo Kollo oma 30 eluaastaga ja meeletute kogemustega peab seda võistkonda tassima. 28-18 ja ikkagi see esimene game ei näidanud meile tundub päris jõududa vahekorda. Ja see vall on 19-20. Kas Tartu sudab siin game, teise game lõppu veel? Enda kasuks pööratanud Albert Hurt oma servidega kindlasti võiks seda teha, aga kas nüüd tähtsal hetkel ka õnnestub? Albert Hurt. Tugev palling vahtrase vastu, et jääb keemale võrgust Vanker.
ja Oravale kolmese blokki vastu pall jääb mängu. Rikberg, Põlluäär kahese blokki vastu ja sealt läbi ja tuleb Tartu viigini 20-20. Põnev. Tuleb veel Albertit üks hea serv. No mis sina ütled, Timo? Kuna ta on minu sõber, smetan, et tuleb küll. See on hea põhjus alati. Aga kui ei tule, siis vaatame siis enam ei ole meie sõprust üle. Ja Nuut võtab väga hästi pallingu ise kätte. Oi, kui kaunis! Oliver Orav! Ilusesti kombineeritud rünnak nüüd Selverilt ja tuli välja ka täpselt nii nagu planeeritud. Näeme uuesti. Vanker. No, sisuliselt sealt nurgast ei jõudnud Põlluäär isegi vaatama lähedalt sealt blokist seda rünnakut. Nii hästi oli välja mängitud 21-20 ja Mihkel Nuut servimas. Aga eksib ja 21-21. Ja vaatame, mida nüüd Kevin Soo meile pakub. See on mees, kes väga tihti servile ei eksi. Kollo. Vastuvõrd on kes. Nuut peab minema lööma ja lööb. Ja lööb punktiks. Ja Stefan Kaivalt tõstab käe üles. Selle märgiks, et tema blokist see pall lõpuks auti läks. Nii et kõik kõige. Nuut toob Selverile 22 punkti teises keimis. Ja Orav servima. Kurt. Toobal. Ja Kaivalt. Ja võtab punkti Tartule ja 22-22 ja me näeme, et kui ikkagi praegu on eesliinis siin päid ja ega tegelikult ka soole ju temporündajates kummalegi ei ole väga Kert Toobal täna neid tõsteid mänginud. Vahetus nüüd Tartul väga huvitav käik Alar Rikbergilt. Siim Põlluäär tuleb välja ja tema aseme siis servima. Ergo Hansmann, eeskonna teine diagonaal ründaja. Vanus 20 eluaastat, pikkus 194 sentimeetrit. Ja läheb tugevat hüppelt pallingut lööma ja hästi lööb selle, aga hea on ikka Kollo vastuvõtt esimese depossi ja seal jääb siin päivi blokki kinni Mihkel Varblane. Ja siin päid, mees, kes siis tänavu kolis Tartusse tagasi, kui Tartu Bigbankist huvi tuli, siis olnud muidugi ja patt jääda Tallinnasse elama ja siin päid hetkel, sellisel hetkel võtab blokiga kinni vaatas meeskonna temporündaja ja nüüd omakorda siis Tartu blokiga peal. Ja praegu siin kaks üllatusmängijat tegid kaks üllatust sellist liigutust ja esialgul oli Ergo Hansmanni hüppel sering, mis tuli väga väga võimsalt üle võrgu ja siin päid väga ilusti luges Mihkel Varblaste rünnaku suunda ja 23-22. No see mäng on juba meile pakkunud väga palju olgu, et tundigi veel mängitud ei ole. Loodetavasti täpselt nii palju ta pakub meile ka siin kohtumise teises osas. Ergo Hansmann kas teeb veel ühe servi ja teeb seda hästi? Teeb. Vanker, pikk tõste Kollole kahesest blokist kas mööda või üle. Ei jõudnud, paistab siin päid väga hästi Kert Toobali kõrvale sinna blokki tempomehena. Meie näeme siit kordus. Aga Hansmann väga ilusad servid. Applaus. Ja Kollo ei võis olla isegi üle Kert Toobali kätte. 23-23 ja Tallinna Selver teeb vahetuse samal ajal, kui siis Põlluäär tuli tagasi väljakule ja Hansmann läks ära Tartul. Ja servi vahetus ka siin samamoodi diagonaal ründaja tuuaks siis servima. Mihkel Varblane läheb hetkeks väljakult ära ja Rene Teppan täna sünnipäevalaps võtab servimise enda peale. No mees, kes on meistrite liigas kirjunud, väga tähtsatel hetkedel väga häid serve. Kas nüüd siin Kredit 24 meistriliigas oe avamängus õnnestub teises skeemis Selver peale viia. Tuleb hea palling ja täiesti sealt lambi alt käib pall läbi. Põlluäär ründab ja saab Selver palli kaitse kätte. Teppan ise tõstab, aga ei ole nüüd esitõstja ka Eestis tegu ja Tartul ikkagi tuleb siin oma võimalus. Põlluäär ja ühesest blokist mööda ja Selver jätab nüüd võimaluse kasutamata. Rene Teppan tõstab käe üles ja tunnistab, et see tõsta läks aia taha. Nii et game pall tuleb ikkagi Tartule, 24-23. Jah, siin näeme tagasi vahetus ka Tartu poolt, et Märt Ammaru tuleb tagasi. Ja tuleb servima. Ja Märt Ammaru tuleb servima.
ja küsimärk on nüüd, kellele see serv läheb. No ma julgen öelda, et Kristo Kollat praegu sel hetkel ei otsi Tammearu. Pigem on see seal orav vahtras või üritab kahe vahe peale. Ma ennustan midagi sellist. Märt Tammearu. 19-aastane nurgamees hoopis saadab palli võrku. Nii et esimene game pall jääb realiseerimata ja Selveril tekib veel siit oma võimalus. 24-24 liigiseisul läheb servima Selveri poole Renet Vanker. Renet Vanker siis vanust 22 eluaastat pikkust, juba 195 cm, nii et sidemängija koht tekigi väga pika mehega on tegu. Planeering on hea ja toob siit ässa. Märt Tammearu jääb kohe, natuke ilmselt külma mehena tuleb sisse, ei ole kerge kogu aeg, planeerivad pallingud vastu võtta. Ja tulemus on see, et Selver saab siit oma tänase mängu esimese game palli. Ja Vanker jätkab. Ma eeldan, et otsib uuesti Tammearu. Nii on, aga siin päid on mees omal kohal, võtab ilusti palli ise vastu ja põlluäär pikki piiri. Pall jääb mängu vahtraste pimelist tööd kaitses ja võrgu kohal nüüd. Toobal, Hurt ja blokist auti. Ei saa see game veel läbi. 25-25. Uskumatu eneskindlust näitab siin päid, et Märt Tammearu ikkagi Eesti koondise nurgaründe ja aga siin päidin võttis enda peale seda tähtsal hetkel. Ja nüüd olen ühe aastane tempo meis ise ka servimas ühe jalapealtse. Mõnus palling teele läheb jälle pikki piiri. Oraval seekord korralikult käes. Sõsse sinna taha ja Kristo Kolla ründab. Pall jääb mängu. Tartu võimalus nüüd ühe punktiga peale minna. Kas võetakse see punkt ära ja põlluäär toob. Pika rünnakuga täpselt nii nagu on omane heale diagonaalründajale. Ei pea see löök olema kõige võimsam. Aga tähtis, et seal on täpsus. Ja väga ilusasti mängitud. 26-25 ja nüüd siin päid. Jätkab servioone tagant. Veel pikki piiri, jälle oravale, oravale ille ilusasti käes esimesse tepost ja ilusasti Helger Hääl toob punkti juurde, nii et ei saa see game ka praegu veel läbi. 26-26. Ja Kollo servima. Publik elab kaasa. Kollo paneb palli teele ja ai. Napilt auti ja jõudis ka siin põlluäär sellise kena kapsamisega, ütleme nii, sealt pallid teest ära tulla. See on huvitav sõna, aga ma nägin, et sa tegid jalgadega seda liigutust, nii sa ei ole, mida sa silmas pead. Just, vähemalt sina. Siin saad kõigest osa, aga Gert Toobal ja kes muu kui meeskonna kapten. 41-aastane Gert Toobal lõpetab selle game siis ära oma servi ässaga. 28-26 Tartu läheb ikkagi seda teist, võidab selle teise game ja läheb kohtumist juba 2-0 juhtima. Teeme meie siit väikese pausi ja siis asume vaatama, kas kolmas game jääb tänase kohtumise viimaseks või mitte. Kallid pealtvaatajad, kallid mängijad. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõud. Coolbet. Aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud kryptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud kryptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Suurim reisipakettide kaubamaja tuusik.ee. Kõik hinnas paketid alates 350 eurost. Vaata lisa www.tuusik.ee. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2.
võrkpalli toetab Bigbank. Mis siin ikka mõõta? Ime maitsvad pillepisikesed pannkoogid ja õhukesed pannkoogid valmivad peaaegu ise. Tartu Mill. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee. Saate toob teieni Kiirkasiino. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Wurzwasser, nüüd ka rabarberi vaarika maitseline, värska originaalilt. Sporta teadlikule tegijale. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Tagasi Audentse spordihoones Tallinnas. Tartu Bigbank juhtimas 2-0 Tallinna Selveri vastu hooaja esimest kohtumist. Aga siin kahekimi vahel leidis aset üks ilus hetk, kui tutvustati Selveri uut suurt toetajat Karo Metsa. Nii et metsandusega tegev ettevõte hakkab siis Selverile puid alla panema. Või tegelikult ilmselt tegev mitte. Aga naljana soovib küll. 0-0 on seis kolmanda kimi alguses. Ja Kert Koobal, mees, mis eelmise keemi lõpetas, on nüüd kolmandat alustamas. Orav ründab ja Eesti ründab. Ei ole siis Selveri meeskond vahetusi teinud selles suhtes, et need mees, kes eelmise keemi lõpetasid, on nüüd ka väljakul. See näeb seda, et siis põhikoosseisu või algkoosseisuga võrreldes on üks muudatus. Helger Hääl on jäänud teise keemi lõpus saati väljakule. Ja Mark Saru on puhkamas ja tartlastel kõik algkoosseisu mehed paistavad hetkel väljakul. Jah, Mert Tammer ja Albert Kurtsi tortades ei ole siis Stefan Kaibaldit hetkel väljakule jäänud. Ja tore vaadata, et Märdile antakse uus võimalus, et kui teisikimine arvistud oli tõndi sellist pigem rasked hetked platsil olemasega, siis Alla Rigberg usaldab tuli piisavalt ja annab ehkki kolmandas kõimis. Siis on 1-1 praegu. Tablool ei ole seda Tartu punkti pandud, aga loodetavasti mingil hetkel tabatakse ka see. Asi ära Kolo tagainist väga ilusesti võtab punkti juurde. Ja nüüd siis ta siin mängusaalis Tablool ilusesti õige mänguses 2-1 saab ette pandud. Ja kui esimese geimi kangelane oli Albert Kulka, sa oskad öelda Karl, kes oli teise geimi kangelane. Kangelane. Nii, kangelasi kohe vaatama asume. Albert Turt võib öelda, ei olnud nüüd kõige suurem punktitooja enam, sest siin Põlluväär võttis 7 punkti plus 3. Vastu selle palli vahetus ära, ei olnud Tammero vastuud kõige parema, aga ise ründab ilusesti. Palja vikkige mängu, vahtras toob päitses ilusti üles. Ja seal oli veel üks võimalus. Ja nuut ei olnud tõesti õige täpsem. Toobal kuue peale ja audis. Albert Turt auti. Jah, Põlvaret 7 punkti plus 3. Albert Kurt ei mänginud samuti kehvasti teies keemis, aga rünnaprotsent ikkagi langes ja langes kõvasti 44%-le 4 punkti plus 3 siis temalt. Tammerot 3 punkti miinus 1, siin Päidilt 3 punkti plus 2 ja Kert Toobal ise tõige siis 2 punkti plus 2 muuhulgas keemi lõpetanud servijas. Muud teksid servil ja selle siis fakti taustal toome ka Selver eelmise kiirelt piisavad mängid. Püsta Kollo esimest tõesti suurepäraselt ja tõismes 7 rünnake, siis 64% ja kohti tõmalt 8 punkti plus 5 oli Rodav lisa 5 punkti plus 2, aga diagonaalist nüüd ikkagi lisa ei tulnud piisavalt palju 3 punkti nuudalt või nuudilt plus 1 ja tempomehed siis jätkuvalt on võib öelda karjusurmas hetkel Selveri võistkonnas. Keskele neid tõstid ei ole tulnud ja ütleme, mõlemad võistkonnad on täna hooaja esimeses mängus ikkagi pigem mänginud nurkades seda mängu. Selveri vastuvõtt eelmises keemis Selveril 46%, Tartul 67% ja rünnak
Selveril 44% ja Tartu 52%. Jälle Craig Lappise vaksiri tõste mitte sugugi nuudiga. Kurt ja ei. Ei saanud sealt enam vahtras teist palli Selveril päästma. Ja võtab siit Tartu veel ühe punkti 4-3. Vaper praegu võistles seal Sten kaitses, aga huvitav konditsioon oli praegu Tartu poolt. Et, kui Albert Hurt on ikkagi nurga ründa, aga läks ründama siin diagonaal ründapositsioonilt. Soo, vahtras, vanker ja nüüd on Nuudal ilusesti pall ees, aga Kert Toobal toob palli kaitses üles. Ai, kui kehv Uude oli nüüd siin põllu äärel, pall jääb mängu Tartul tekib uus võimalus tagaliinist ja jääb nüüd Albert Hurt kinni blokki. Ja Selver võtab siit punkti. Ja mida veel tahtsin statistika poolest välja tuua eelmise keemi numbreid vaadates on see, et pärast kehva vastuvõtt oli just Tartu meeskonna rünnak oluliselt parem kui Selveril 67% ja siis Selveri 25 vastu. Orav ründab ja lööb servi ässa väga hästi kavalalt löödud. Ja Hurt ei tabanud seda ära ja Hurda mängus on nüüd selline väike mõõna periood sisse tekinud. Ja Orav jätkab palist. Ja võtta raske midagi öelda, et praegu Selver meeskond väga hästi servima hakanud. Et Kristo Kolla ja Tiina Oliver Orava serviseerijad on väga ohtsikud. Õnnega pooleks see Selver palli kätte ja nüüd tekib lausa kas võimalus isegi ründaa minna. No päris nii hästi veel ei ole. Tartu kolmas võimalus. Toobal taha liini Urt ja lõpuks tuleb, mis kinni ei jää, saab ikka lõpuks kinni löödud. Ja ilusalt kaitsemängis siin mõnevad meeskonna demonstreerivad. Viis-viis vaatab meile tabloo pealt vastu. Ja siin põllu äär. Tuve Pailing vahtrase vastu võtke küll laet läbi, aga juba pidusti sidemängijani ja Mikkel Varblane võtab punkti juurde. 6-5. Taaskord väga ilusti siin Siim luges blokki seda suunda, aga natukene hiljaks selline käega. Diagonaal suunda kinni panemisega ja Mikli saab 6. punkti oma. Siin taga, kui Serik Vardane on sisust Andrus Saadik oma abikaasa, soomlasest abikaasaga, on sisust kõrvuti seisma. Saadik seisab seal varumängijate nurgas ja Elina seisab siis väikese lapsega. Selline mõnus pereaeg. Perekondlik laupäeva õhtu. Just. Ja mis on huvide vaadata, et võib-olla teile vaadatele ei pääse see nähtavale, aga siin Gerda Kiisa, Selver võistkonda manager mõõtma servi kiirust. Kogukonna juhtamist on tema õige nimetus. Manageris võeti Gerd Frank, aga jah, nii et see on täitsa politsei, tuleviku politseiametki. Jah. Roll saab juba selgeks. Jah, et ei tea, kas see on mingisugune Rainer käsk olnud, et soovi teada, kes seda head servi paneb tegelikult võistkonnas või puhtalt enda alusel. Huvitav number. Ja väga ilusti Siim Päid võtab temparünnaku kinni. Kolla ründab läbi vahese blokki ja ilusesti punktik. 8-6 Selver peal ja aeg ja reklaami paus. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Unibet,
mängijatelt mängijatele. Nii, 8-6, Selver kolmandas skeemis peal, Renet Vanker servimas. Märt Ammeru vastuvõtt jääb natukene võibolla võrgust eemal, ometi korralik rünnaks sealt üles suudetakse ehitada. Uuesti toobal, teeb 360 graadi, siis saadab tõsta teele ja pall jääb uuesti mängu, aga nüüd oi-oi-oi, siin päidel läks. Selline esimene viga, mis esimene liiga võistkonna liiga võib öelda. Ütleme kevadel enam siin sellise vigu ei tee. Jah, ütleme nii. Tervitame Tallinna Ülikooli meeskonda, kes läheb siis uuele hooajale vastu edasi, et kaks aastat ei ole meeskond vist ühtegi mängu kaotanud ja Argo Arak loomulikult, kes muu, on meeskonna peatreener, kes siis selliste tulemust on ühe esiliiga võistkonna suutnud tüürida, aga Albert Turt. Ei, Albert Turt, aga sina kindlasti tead, kas selle aastal on Tallinna Ülikooli võistkond sama hästi komplekteeritud. No siin läks ära, nüüd on ikkagi poole kesel. Seda nagu nii, aga... suures plaanis võib vist öelda, et jah, Steinberg, Uusküla, Piik, ühilised need ründajad on seal olemas, kus et Maidle ka läks, siis ikkagi lõpuks läks, nii et... Ja tega ta kehv kindlasti ei ole ja esiliiga peamine esikoha pretendent on ta iga lihu. Ja et üks mees kurjaks ei saa, siis ma mainin, et Reimo Kuri on ka ikkagi. Ikkagi näin ülikooli meeskonnast, kus oleme ka selvoja. Kristo Kollo, 10-7, 3 punktis edusõjus, Selver siis toobal esimeste temposse, pall jääb mängu, kuna lihtsalt blokkipuude, siis kõik on teegite pärane. Ai, Albert Turdal on võim, ultab meeletud. Tuletame siis meelde, kellega mängivad meie tänased meeskonnad siis Karikasaar ja Tallinna Selver mängib veerandfinaalis Pärnu võrkpalliklubiga ja Tartu Karika võitjana siis möödunud hooajast sai väga soodsa loosi sattus sinna tabeli poolele, kus esialgu minnakse vastu esialgu pilootust ümber Niemekuga ja kui siin mängu jätakse, siis tuleb ka Staldek või Viljandi vastu poolfinaalis, nii et tee finaali peaks just olema selline jalutuskäik Kadriinu Korgis näiteks. Sa ala hinda praegu Taltehi võistkanda. Saa üle hindata, kui võiski. No hea, oleneb, kes see diagonaal tuleb, kui tuleb Atanasijevits võibolla Itaalia liigast, siis ma arvaks seda uskuma. Aga Ukurumi on üllatuse täis mees. Tekki läheb ise. Just nimelt. Tervitame Ukut ja valmistume siis homseks mäjus ka juba ühtlasin edu sõnadega, sest homme Tallinna Tehnikaülikooli spordihoones kell 7 peaks mängima Tallinna Tehnikaülikool. Juhtume sama Tallinna Selveriga, pealinna derbit. 11-9, vaatame meile ta poolelt vastu. Vanker esimesse temposse ja Varblane lõpp. Palli täpselt. Punktiks. Ja väga ilusti mäng, kus asetad Kevin Sonke näpud ja... Sellest piisab. Mihkel Nuut. Toobal esimesse temposse ja ei õnnestu ka see tõste nüüd kaks korda järjestakse koostöö vetvedama Toobal. Põlluäär ei jää valid maha, aga raske olukord oli ka Orav ja nüüd Kevin Soo, siin Põlluäär, laene blokk ja 12-10. Oi, Selveri mehed saavad kukkiootus. Aga ei, Toobal ikkagi... Mõttes ümber. Ja tead Artus, et punkt läheb kõik õige. Jah, tundub ikkagi õige otsus oli tehtud lõpuks, et siin nii-öelda punkti autor ehk Oliver Orav Kaivani vastu selle otsusele. Kevin Soovaga servima. Aga hea, serv tuleb. Vanker ja pall jääb ja väga ilus, et suudetakse ka üle võrgu suunata. Mida teeb nüüd Selver? Nuut. Väga kiire tõste ja Nuut läheb siin Meelis Pikkpõllu juurde kohe täitsa teisel pole väljakult rääkima, et tegelikult oli sees, aga ei olnud sees. Meie nägime siit pidevalt on ilust, et see kail ikkagi naputaja kindlasti auti läks. Ja tuleb meile infot Tallinna Ülikooli võistkonna allikatest. Tuleb välja, et neil oli täna karika mäng Eesti Maaülikooli ja see mäng võidakse 3-0. Et ühe jalaga ollakse nüüd juba veerand finaalis, aga see teine jalg tuleb ka üle tuua.
12-11. Tartu on pääsenud ühe punkti kaugusele ja Soika jätkab servimist. Veel üks hea planeeriv pallik olla vastuvõtt jääb natukene võrgust eemale. Nuut ründab ja vahasest blokist auki. 13-11, kui nüüd tõsiselt veel naasa selle teema juurde, et kas Tallinna Tehnikaülikoolist oleks vastast Tartule või mitte, siis lihtsalt millel mu arvamus põhineb on see, et ma täna tunni jagu vaatasin Pärnu Taldeki mängu ja Pärnu oli ikka väga selgelt Taldekist üle. Et kui see diagonaalründa isegi juurde tuleb, siis ta peab väga hea klassiga tõesti olema, et suudaks Taldeki nii-öelda medalikonkurentsi tänavuse loo ajal tuua. Täna mängis siis Valentin Kordas diagonaali puudumisel ise. Ja mis on selline nõrgem lüli praegu Taldekil siin arvamusel? No ikkagi nõrgem lüli on see, et suudad seda vana mängumeest Dmitri Korotkovi tagasi võistkonna tuua tänavuses suve, ma arvan. Mulle meeldis sinu suhtemine, aga ma arvan, et see ei ole see põhjus. Minu aus vastus on see, et Taldeki kvaliteet ei ole hetkel võrreldav nelja ülejäänud Eesti klubiga, nii lihtne see ongi. Jah, ma täiesti nõus, et igal juhul, kui me vaatame siin platsil olevad mehi, et iga teine on olnud koondises. Ja iga teine on olnud ka põhimõtteliselt välisliigades mingit olulist ralli mängida. Just nimelt, et Taldeki on pigem selline hüppelaudend, et Mihkel Nuudi ja teiste jaoks. Vanker. Nuud. Hästi Rikberg seisab ja saadaksegi palju üle võrgu toimetatud Vanker esimese temposse, aga selgelt siiga madalaks jäi. Mihkel Varmel on vahepeal kasvanud ja et Vankere selle peale hetkel ei tulnud, nii et 13-13 viigi seis. Ja näitab see pallivahetuse selle lõpp siis seda, et kui tähtis on need kaitsestunud pallid, kas või lihtsalt üle suunata. Põlluäär. Tuleksiteks Servias. Selle saab võimaluse. Kollo kolmese blokki vastu. Hästi pidurutakse pall kinni. Põlluäär ise tõi palli kaitses üles ja siitki veel uus võimalus. Võrgu kohal võitlus. Väga hästi sai nüüd uus palli kaitses üles toodud. Ja kavalalt Kristo Kollo. Eelmise hooaja Rumeenia meister. Kalaati võistkonna ridades. On, et Mikkel teetud korralikult tööd siin juba kahe kuuga, et kui eelnevalt seda asja ei ole näha, et loeb mängu, et siin oli näha, et Märt läheb lükkama treeneti käest Audi poole. Mikkel Varblane. Toobal ilusasti veel viimasel hetkel tõstenurka ja Märt Ammäru saab sealt juba lustida. 14-14. See kolmas game põnevaks kujunemas, täpselt nii, nagu me soovime. Ja Märt Ammäru, Pärnumaalt pärit mees. Servil. Ja pailing on hea, tuleb otse üle. Rait Rikberg teeb nalja ka. Ja siin meil lautasäris teistmoodi ei saa ja ei peagi. Palle pauti ja Tartu pääseb nüüd tänu heale pallikule 15-14 peale. Ja ma usun, et see hooaeg tuleb hea ja ma loodan, et seda Eesti võrkpalli laiemalt õnnestub tänavusel hooajal ka suurde pilti ja suurde meediasse rohkem tuua. Sellised vastasseisud, kus meil ongi Toobalid ja Rikbergid ühel pool ja teisel pool Teppanid, Kollod ja Raadikud. No mis veel võiks inimestele ka laiemalt huvi pakkuda kui mitte sellised nimed? Kui need samad nimed liiva peal oleks mängimas. See päikest on tigupeli päikest on, vaadan see suvi, see jutt juba kõlab seda moodi. Aga vaatame, mis saab edasi. Märt Ammäru on siis servimas. Juba jutkel Palling. Oraval vastuvõtt võrgust eemal. Kollo kolmese blokki vastu. Ja kas läks otse võrku, vaistab nii. Ja 16-14, aeg vaat reklaame. 16-14 on kooli ja me läheme kolmanda keegi teisele, tehnilisele vahajale. Pimpan Tartu, eskonna juhtimisel. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest.
Borgi Europarkis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatele. Ja võib öelda, et see Univeti reklaam oligi hoopis tegelikult ilusam kui see, mida me siin hetk tagasi väljakul nägime. Nimelt vahetult enne reklaami poolt tagasi tulemist Märt Tammeru lõi servi võrku ja 16-15 nüüd siis serveri kaotusseis kahaneb ühele punktile. Ja Renet Vanker servi. Tammeru vastuvõtt on kehv, Koobal tõstab ja Hurt ründab, paljab mängu. Vanker, Kollo! Oli küll seal Kert Toobal ühe mehe blokiga pidurdamas koondise kaasast, aga see kord Kollo sai ühesest blokist jagu ja 16-16 niimoodi on riigi seisuni. Väljak on vahepeal kuivaks tehtud ja Renat Vanker saab minna uuesti servima. Kas viib Selveri meeskonna juba kapten juhtima? Tamme aru. Toobal ja Hurt. Pall jääb mängu. Toobal uuesti Hurdale ja Hurt uuesti jääb blokki kinni. Toobal nüüd keskele ja siin päid. Aga auti. Aga Murulo nüüd ise ka ei tea, kummale poole see punkt peaks minema. Nii kahtlev ja kõhtlev oli see liigutus seal pukis. Aga tundub, et pall vist pigem oli audis. Nii et 17-16, Selver peal. Vanker, Tammearu, Toobal, Kurt ühese blokki vastu ja võtab. Ja võtab siit punkti. 17-17. Ja siin päin. Läks Saaremaa vigastada saamise järel nüüd siis Tartu meeskonna põhikoosseisus ja see kostab pahtus korralikult väidi pallingu kätte ja Kevin Soo püsib piisavalt pikka aed õhus ja võtab selle palli oma ühe käe näppudega kenasti puuteks ja punktik 18-17 Tartu omakorda punktiga peal ja päid jätkab. Väga hea terav palling korralikult oraval käes esimese tempos ja nüüd Helger Hääl keskel. Kollo servimas. Tule 90 cm pikkus teametlik kui infojärgi 90 kilo kaalu. Toobal. Ja nüüd kinni Hurt. Ja me näeme, kui palju on ikkagi Selver nüüd siin mängu edenedes hakkanud ikkagi pokis jälgima Hurta pärast seda meeletult esimest keimi, kus ta 10-10 ei rünnakul paha. Ja et praegu väga oolsed, et ta jälgitakse. Aga mul on huvitav küsimus, et ma näen sulle siin paber, et ütle mul, kes on võistkonna pikem mängija. Kõige pikem mängija kahe võistkonna peale kokku saab. Kes praegu väljakul on või üldse? No ütleme üldse. Ainus 2 meetri mees on Mihkel Varblema. Täpselt 2 meetrit peaks olema tema pikkuseks. Rene Teppan ei ole või? Teppan on 97. Aha. Aga nüüd, kas see pall oli audis? Koostunik näitas, et see pall oli audis, nii et Tartule läheb punkt 19-19. Juhu siis oli. Kert Toobal servima. Vahtras. Vanker oravale ja Rikberg toob palli veel üles. Vaatras, Vanker uuesti oravale ja uuesti saab Rikberg käed alla, aga siin tuleb juba mängu see audentsus kordihoone.
siis see ei ole ikkagi päris jalgpalli väljaku mõõtmetes. Ja vahetus nüüd Selveril. René Teppan tuleb Helger Hääle asemel väljakule, et minna servima. Korra on juba René meile täna väga head pallingu seeriat näidanud. See oli siis esimeses keemis. Aga vaatame, kuidas nüüd meil seis on oluliselt tasavägisem. Selver punktiga peal 29 ja 27-aastane René Teppan servimas. Pallile vint sisse ja teele ja on hea palling. Rikbergil ka väga hästi käes. Toobal esimese tempossi ja Kevin Soo nii kiiresti see René Teppani serviseeria lõpetatud saabki. Üle ühe servisid seekord ei tule ja Tartu viigistab. Sina Kaart kindlasti oskad öelda, et kas René Teppanil on midagi tervisega viga. Praegu ma vaatan, et servi liigutuses on päris võimas. No see ole on igastus anda seda siin paelas olnud päris pikka aega, et päris 100% ilma valutada veel mängida ei saa ja natuke hoitakse ja natukene vaimselt see. Igastus on veel ka mõtteis sees, aga loodetavasti Teppan ikkagi juba lähiajal võiks oma võra saada sellisesse olukorda ja oma füüsis ja vaimse vormi, et ikkagi hakkab ka rohkem kui ainult servimus käima. Ja aga praegu tema võistkonna kolleeg näitab, et ei kaatse loodud oma põhikoosseisu kohta väga lihtsalt. Ja nuut ise ka servimas. Tugev palling on väga hästi soolitatud. Tammearu kahesest blokist läbi ei ole nüüd väga puhas kaitsepuude vaatrasel. Orav võrgu kohal kolmese blokki vastu. Selveril tekib siit veel võimalus. Jah, tõste tuleb nurk Oravale kolmese blokki vastu ja imeline lahendus Oliver Oraval. Üle blokki täpselt sinna nurka, kus ükski mees ei olnud valvamas ja 22-20 sellisel hetkel saab siis Selver kahe punktiga peale. Ja Lar Rikberg võtab aja maha. Lar Rikbergi, kus juures karjäär on ju huvitav, seda võrkpallisõbrad teavad, aga me ikka hea meelega ka uutele võrkpallisõppudele natukene ala tutvustame. On olnud Lar Rikberg varasema seas võrkpalliliidus tööl, on ta tulnud Indiakas lausa maailmameistriks. Aga võrkpallis siis oli esijalgu Pärnu, Selveri ja Tartu võistkonnades selline abimees euromängudel. Tartu ridades oli ka kodus või kodumängudel, aga konkreetselt statistiku abitreenerina iga ka peatreener ta Eesti kõrgeklubide juures enne eelmist hooaega töötanud ei olnudki sedasi läbi hooaja igapäevaselt. Eelmisel hooajal siis tuli ta lõpuks tagasi Poolast ja oli Andrei Ojametsa kõrval Tartu meeskonna abitreener. Ja nüüd on Andrei tuli Audentese spordigümnaasiumisse meie andekamaid noorvõrkpallureid tütarlapsi juhendama. Sai Alar Rikberg peatreener rolli endale. Tervitame siit Andrei Ojametsa ja soovime talle homseks siis naiste kontrollturniiriks Tallinnas veel edu. Aga punkt tartlastele ja minut punkt 21-22. Ja mul oleks päris huvitav küsimus sulle, Karl, et kui vaadata TalTechi Pärnu peatreenerit, siis Avakil on tuntud võrkpallur ja Sirel Pogan on olnud väga võimas temporinde, et kas Alar Rikberg ja Rainer Vassiljev ka on need omal ajal tegijad platsi peal? Rainer Vassiljev, ma tean, oli sidemängija. Vaatame selle palli vajutuse lõpuni. Toobal tõstab. Põlluvar ründab. Kaese blokki. Pall jääb mängu ilusesti. Põlluvar ise reageerib. Tõste taha liini. Urdale siit ilma hoota tuli ründama. Pall jääb mängu. Selveril võimalus siit punkt ära võtta ja ei. Toobal ühe käega toob palli üles. Päit tõstab. Ja Tammearu ja toob piigini. 22-22. Milline palli vahetus. Milline mäng. Ja tartlaseid lautamas mänguvõidust 3 punkti. Aga jah, vastusinu küsimusele, et Rainer Vassin oli sidemängija minu teada, kas siis teisiliigas, meistiliigas ta küll ei olnud ja väga noorelt jookas ka juba treeneriks ja peatreeneriks sai. Väga noorelt, et ega ta ei jõudnudki väga ise mängijana midagi suurt korda saata. Aga Alar Rikberg Indiakas, no ma ütlen, ma olen meister ikkagi, aga et mis positsioonil? Ma arvan, et Jaakas neid positsioone pole välja mõeldud, see ala veel nii kaugel ei ole seda ala veel arendatud, et see võibolla... Ta oli unikaalne, et mängis igal pool. Just, igal pool mängis ja pea Hispaania meistriks. Jah, aga praegu jätab väga Hispaania mulje treener, et selline emotsionaalne ja toetav mängijate jaoks. Jaa, loodan, et ta väga hästi sobib. Kevin Soo eksib servil. No Alar Rikberg ja minu jaoks ongi üks tänavuse hooaja koduse liiga selline suuremaid ja huvitavaid küsimärk, kuidas Alar Rikberg üle peatreeneri ülesannetega hakkama saab. Ta ei ole kunagi sellise ametis olnud, ta on aetanud ka statistiku abitreener, millest on olnud väga hea. Seda selles mõttes mitte keegi ei kahtle, aga peatreeneri roll see on selline psühholoog ja mis kõik veel sa pead olema, et kas seegi õnnestub siin tartlastega, hästi seda saab nüüd näha. Punkt Tartule juurde näeme, Praaki Selveri poolel ja 23-23.
praegu Kristjan Kollo näost on selles frustratsiooni kohtuniku otsuse suhtes. Ja otsustavad hetked, võib-olla, et isegi kogu sellest mängus Siim Põlluäär. Hea serv ja Tartu on punktiga peal ja omab matchpalli. Aga kas see hea serv ka tuleb? Põlluäär lööb hästi ja tuleb hästi. Kollo! Pall jääb mängu, Toobal, tõste nurka Tammeärule, kaese blokki vastu, Selver saab palli kätte, võimalus siit 24. punkti ikkagi endale võtta, aga ei, Kollo haritus jääb natukene liiga pehmeks ja nüüd Tammeäru kaesesse blokki ja Mihkel Varblase käed viivad Selveri peale 24-23. Ja nüüd siis ikkagi heimpall Tallinna võistkonna. Ja ei, Tammeäru sinna kinni, ei ole midagi öelda. Ja kes nüüd läheb siis Selveri poolel servi lööma, see on see sama mees, Mihkel Vardla. Ja keda otsib? Tammeäru, Kurt või Rikkarga? Jõige ennustada, et ikka Tammeäru. Mihkel Vardlane. Game ball Selverile. Ja on Kurda peal see serv. Vastuvõtt on kehv ja tõste läheb kaugele, ometi saab seal Tammeäru veel rünnak üles seitseda ja nüüd läheb ja lõpetab ise selle game ära Renet Vanke, nii et 1-2. Selver võtab kolmanda game võidu numbritega 25-23. Huvitav on see kohtumine olnud suurte tõusude ja mõõradega, aga neljas game meid täna veel ees ootab, nii et teeme siis väikese pausi ja oleme juba jälle paari minuti pärast tagasi. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Coolbet. Aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud kryptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud kryptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Suurim reisipakettide kaubamaja tuusik.ee. Kõik hinnas paketid alates 350 eurost. Vaata lisa www.tuusik.ee. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Mis siin ikka mõõta? Ime maitsvad pille pisikesed pannkoogid ja õhukesed pannkoogid valmivad peaaegu ise. Tartu Mill. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee. Saate toob teieni kiirkasiino. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Vasser. Nüüd ka rabarberi vaarika maitseline. Värska originaalilt. Sporta. Teadlikule tegijale. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Mango.
Neljas game, Tallinna Selver, Tartu Bigbank ootamas ees. 2-1 siis Tartu meeskond ees, võideti esimene game väga kindlalt 25-11, teine väga napilt 28-26, aga nüüd siis kolmas kaotati 23-25. Ja meil on ka kolmanda game statistika siin ees. Tallinna Selver nüüd mängis väga meeskondlikult. Kolmandas geimis neljal mehel 4 punkti või rohkem, 5 punkti siis oravalt plus 2, 4 punkti varmlaselt, kollolt ja ruudilt vastavalt plus 2, plus 2 ja plus 2. Ja Helger Hääl veel lisas 2 punkti juurde plus 2, nii et võistkondlikult lõpuks hakkas Selver siis mängima. Ja hästi siin Päidile, kohe esimene rünnak mängitakse ja Päid lööb ka punktiks ja viib Tartu siin 1-0 peale. Aga Tartu meeskonna rõhutatiivsemad siis ka eelmisest geimist 6 punktiga Albert Turt ja Märt Tammearu mõlemal efektiivsus näitaja plus 3. Siim Põlluäär ei saanud väga tõsteid ja ei löönud maha ka väga. 4 tõstet, 1 neist tõi siis punkti ja kokku 2 punkti Põlluäärel teemises geimis plus 2. Kevin Soovel vahepeal jäi nimetamata 3 punkti plus 2 temalt. Ja ütleme ausalt, et tegelikult temporünnak Tartul täna midagi väga erilist ei ole olnud ja ka arusaadavatel põhjustel see koostöö kindlasti vajab veel Soovali ja Soo ja Päidi vahel natuke veel lihtimist. Eelmises geimis siis 7. Teppanenatus vaid 1 tõi punkti Tartule. Ja kui vaadata Kevin Sood, siis on aru, võibolla aru saamata põhjusel, miks see tema rünnakprotsent ei ole nii hea, aga siin Päidi puhul on aru saadav, et nii hea tõsteta pole kunagi saanud oma elu jooksul. Et... Just. Äälelt väga hea palling. Toobal selja taha Põlluäärele. Põlluäär võitab, ründab, aga kuidagi suudab muut veel pallid mängu jätta. Esimeste tempos ja hakkab toimima vaikselt 2-2 selles geimis. Siis eelmises geimis teeparünnakud 7-1, siis nüüd juba 2-2. Ja üldnäitajad ka. Tartu meeskonna rünnak 38%, Selveril 46%, Tartu vastu 48%, Selveril 43%. Klokke mõlemalt 2, Selveril 2%. Tartu 1 ja selle vigu mõlemal 3 eelmises geimis. Aga ebakõlad Selveri meeskonna temparünnakus ja 3-2 Tartu peal. Jah, harjumatult paljud tuleb need ebakõlast, eriti Reneti ja Mihkli vahel. Need esiteks käisid isegi koos kaitseväes. Peaks nagu olema selle küll juba. Jah, mõistma ennast 11 poole sõnast. Aga Nurk ründab, Eesti Vahtar seda palli mängu, vanker nurka ja sealt kavalalt Oliver Oram võtab punkti juurde kodumeeskonnale 3-3. Tahaks kindlasti märkada ka Rait Rikbergi oskust tõsta. Praegu siin väga meistrilikult hüppas kolme joone tagant ja tõstis selja taga hüppet. Tuletame siis meelde võrkpallisõppudele, et libero tohib ülevalt tõsta ainult tagaliinist ja sellist hüppet ka siis soolitamisse. Ja ülevalt, jah. Et alt söödega ta võib tõsta igal pool. Hästi lahendus, 4-3. Ja 3-3 peaks siis temparünnakud olema nüüd selles filmis tartlastele. See on selline Kevin, vabandust, Kert Toobal ei tühvine käekiri, et ta võib 3 game või 4 game sulle võite ühtegi tõstet sinna temposse anda, aga kui tuleb 5 game, see on kõige tähtsam, siis paneb 3 tükki järjest. See on see kõik meiste tunnus. Ja igal juhul on vaja seda muutust mängus, et kui sa mängid pidevalt sama käekirjaga, siis vastane on vägagi lihtsalt seda lugeda. Muut eksid ja 5-3 Tartused kahega peal. Kurt. Oram. Vanker. Ja ruud ja väga hästi noot ründab. Ja Orav servimas. Väga hea palling on ka väga hästi. Urdal käes, Põlluäär kahega blokki vastu ja blokkist auki. Neli külalised peal ja Kevin Soo läheb servima. Soo ja palli kohes ja
et planeerivad pallingud on ikkagi väga efektiivsed, kui neid hästi või osata. Soo. Võrav. Vanker ja ilusasti kolale mängis raskest olukorrast palli tõsteks. Ja ikkagi oleks väga huvitav teada need servi kiiruse numbrid, mis mõõdab. Kui need, kes natuke rohkem teavad võrkpallist, et võib-olla maailma kõige kiirem serv, kui ma eksis, on Wilfredo Leonilt 146 km tunnis. Et oleks praegu huvitav võrrelda, et kui palju meie mehed on... Marti Uhkami oli meil suvel koondises kõige tugevama serviga, mõõdeti talle siis... 120 või midagi sellist, aga 85 Tartu peal ja aeg peab aus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. 8-5. Tartu Bigbank juhtimas. Vaatasime vahepeal üle, et Marti Juhkami siis suvel mõõdatud koondise parim serv 114 km tunnis. Siis treeningul sai välja mõõdatud ja Wilfredo Leoni maailmarekord, kas peaks ikkagi olema vist 134 km tunnis vähemalt YouTubist sellise väitega ühe video leiab. Siit aga väga hästi Kristo Kollo. Võlub punkti välja. Ja kui rääkida rannavõrkpalli rekordidest, siis Nikolai Itaalia meestkoondise blokkimängija on serviin 119 km/h. Uus 8. Kogu meeskonna poolt vaadastama seis ja vanker servimas. Tooba leidime see Tefas siin väga ilusesti. Viimasel hetkel alles käega näitas, et Tefas see tõste läheb ja siin väid on ilusesti õigel ajal üleval ja punkti Toomas. Üheksa kuus, tartlased kolmega peal. Ja Stefan Kaibalt siis tulnud väljakule ja servimas. Vanker tõste nurkra Hurdale ja Kert Toobali käed. 10-6, imeväel. Võtavad punkti juurde veel tartlastele. Kindlasti oleks siin väga magus tartlaste jaoks saada 3 punkti kirja siia turniiri alguses. Ja ühtlasi ka võtta juba Selverilt 3 punkti ära. Just nimelt. See on ikkagi tegu ilmselt põhiliste ja favoriidiga siin turniiril, siis eriti mängides oma vastase kodusaalis. See on väga vahe. Aga nüüd vahetus ja kui Andrus Raadik esimeses keimis käis väljakul üheks pallivahetuseks diagonaali asemel siis servi vastu võtmas, siis nüüd tuleb ta asemele, vabandust väljakule, oli Orava asemele oma siis põhipositsioonil ehk nurga ründajana. Olo serv on hea. Toobal. Ja siis ta läks nüüd pikaks. Ja see on nüüd see olukord, kus Toobal läks selle julgelt ülevalt seda väga kõrgelt laajaltunud palli tõstma. Ja see on teinud väga keeruline isegi selline meister vahel. Võib eksida sellises olukorras. 80. Ja Kollo jätkab servimist. Juba on Raadiku sisse tulek mõjunud hästi, et Raadikul endal veel rolli selles
pole olnud. Ja nüüd väga hea palling ja S. Kristo Kollalt kurda peale ja tõesti apteeki täpsusega üle võrgu saades. Ja Alan Vikberg, Tartu meeskonna peatreener, võtab siis 10-9 eduseisu laja maha. Tartu meeskonna varumeeste nurka siis. Sealt me leiame Siim Tammearu. Aastaid, võib-olla juba aastaid sellise servivahetuse rolliga tuttavaks saanud mehe. Tammearu vanema vennaga, siis tegu Hergo Hansmani leiame. Tema on täna meile väga toreda serviseele pakkanud. Ja Ronald Järv, teine sidemängija, ootamas siis seda, kui Kert Toobalile oleks vaja puhtust anda, aga see mees täna ei ole küll. Veel märke näidanud, et seda puhtust vaja võiks olla. Uut ründab, hästi mängib Toobal palli kaitses üles. Ja Uut ründab ja ei saa hääl enam see üles mängitud. Väga hea kaitsemängid Tartu meeskonna. Praegu Rait Ringberg apeleerib Kohtingiga Kristo Kollalt tõsted kvaliteetid. Oli tõesti õhtumust, aga samas mina olen oletanud selle poolt, et mängu ilu peab ikkagi jääma ja kohati pigem lasta endal pallidel nagu edasi mängida. Jah, otsa loomulikult, et ta võiks olla selline, et selline kahtlus, kui puud on selline kahtlus, et pigem jätta mängu. Just kui kahtlus jätta mängu, kui näed, et on selge viga, siis ilust ära. Siin päik. Andrus Raadik on nüüd. Klein. Ja Mihkel Nuut ründab aga auti ja keegi puutus, ütleb, nüüd vaatame otsa kaamera, võib kindlasti näeme kordusest. Vaataks seda kordust. Päid sai pihta täiega. Jah, kordust ei näinud, aga punkt lähebki Selverile. Et Loki puude oli seal ees, näitab murura lõpuks. Ja 10-11. Ja Helger Hääl sarjumas. Oli audis. Selver jälle appelleerib. Aga Rainer Vassiljev meeskonna peatreener Rahu Maija ütleb, et oli küll audis, mis te vaidlete. 12-10 Tartu kahega peal. Kui esimese gameis oli Selveri näodel selline pigem rahu ja selline... Jah, pigem olid väga liigagi rahulikult esimese kohtumise jaoks, kui praegu on näha, et nad on isegi pigem liiga emotsionaalsed, et iga punkti pärast lähevad võitlema ja kui selline kahtlane hetk, siis minnaks julgelt kohtnikalla. Aga kui sa vaatas väljakul on Kollo, Tuud, Raadik, sealt ei saagi muud tulla, kui ikkagi see sõnaline pool on selles ehtetades sama tähtis kui see füüsiline pool. Jah. Uut servi. Ja Raadik ründab ja pall jääb mängu. Ja Kaibal. Uus õhalus nüüd Selveri Raadik. Hästi mängib Rikberg kaitses, kas tõesti sellise punkti võtab Tartu ära? Ei. Selveril tekeb võimalus tulla viigi seisuni ja Raadik 3 meetrisse. See on see tase, mida meil koondise mehed suudavad näidata kaitses rünnakul igal pool. Ja Raadik veel ka läheb, vabandab siin põllu ääre ees, et ega liiga valusult pihta ei löönud. Et sellest on ikkagi mehed teisel pool võrku 11 taustavad ja seda on hea näha. 12-12, Selver on 4-punktilisest kaotusõjust arvelenud välja ja Mihkel Nuut saab servimist jätkata. Lugev palling. Kurdal korralikult käe suutleb ka ise kahe pealt ründama ja blokist out ilusti. Väga ilusti praegu Albert näeb seda mängu, et kus asede blokki ja ega ei olegi vaja pidevalt lüüa kõrgelt ja kõvasti. Et pise sellist mõnusast koksus blokki ja blog out.
13-12 Tartu meeskond punktiga peal ja Albert Turk servimas. Tugev pailing. Kolla vastuvõtt on korralik. Vanker esimese temposse pail jääb mängu. Toobal selja taha põllu äärele. Kaese blokki vastu ja sinna kinni jääb ja Mikkel Varblane. Julgen öelda, et võib olla selle hooaja üks meeldivaid üllatajaid juba esimeses mängus just blokis on ennast küllaltki heast küljest näidanud. Hooaja eel Martti Juhka me palus täita kõige sellise ennustuse tabeli ja seal oli küsimus, et kes võiks olla tänavusel hooajal. Kõik 24 meistriliigas blokki kuningas ja just Mikkel Varblase nina panin mina sinna. Nii et just kui minu mees loodan, et tegutseb vastavast, muidu jääb minusse nii rumal mulje. Aga tore, et sina panin sellise nime, aga mis arvas targem rahvas? kas on ka targem rahvas? Selver oli siit punkt. Tartlased natuke ei saru, aga võrgus olid. Ei tea, mida arvasid, kus juures targemad meeld, sest päeva haavatud võrkmele gruppis Facebookis Martti Juhka meid hakkab üles panema. Sten Esna oli täna siis esimese mehena selle ennustustest ka olev. Ja miks mitte, Sten Vesna arvamus, et siin kohe ka võrkvees õppada nii tuua, aga vaatame selle pallivahetse ära. Ja pitaks see pallivahetse kujut. Andres Raadik, kes ise ütles üle eile, et ta on hetkel võibolla 50-60% oma ideaalsest vormist saavutanud, on nüüd siis väga hästi sekkunud väljakule ja viinud Selveri kahega juhtuma 15-13. Ja Raadik. Tugev palling, Rikbergil perfektselt käest õtte ja läheb mitte kuugile. Ja 16-13 ja Kert Toobal on väga pahane, kas Kevin Soo ei jooksud selle õigesti peale. Igatahes meid on aeg vaata reklaam. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Porgi Europorgis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Unibet, mängijatelt mängijatele. 16-13, Selver juba kolmega peal. Andrus Raadik, suur roll temal on olnud selles, et Selver on neljapunktilisest kaotusseisust siin neljandas keemis välja rabelenud ja nüüd juba kolmega peale läinud. Andrus Raadik jätkab ise servimist. Ja audis. Napilt, aga kindlalt audis ja Tartu võtab siit 14. punkti. Ja siin praegu taaskord Selveri mängijad vaidlevad, et kas ikkagi oli sees või out, aga siin Rainer väga treenerina kohe rahustab neid. Et on oluline siin võrkpallis, et mängijad tegutseb kaine peaga. Aga hästi annab põlluäär viimase palli üle. Kollo ja outi ja Tartu on punkti kaugusel 15-16. Valus eksimused Eesti koondise kogenud nurgamehelt. Aga me jäime siis sellega poolel, et me pidime Sten Esna ennustada ette lugema. Esna hinnangul või arvates siis võiks olla tänavuse hooaja suurim punktikütt Kristaps Plaataks Pärnust, nii et natukene üllatab kohe Esna oma valikuga. Blokki kuningas võiks olla Vendel Loopes Saaremaalt, efektiivsusnäitaja, kõige parem Albert Hurdal, servikahur. Ohoho, siin põlluäär võtab kollo kinni. Servikahur Oliver Orav ja uus tegija Mark Saru. Siin aga time out kohe Tallinna Selveril. 16-16 viigiseisuni on nüüd siis tänu põlluväärele blokile tartlased jõudnud ja Kredit 24 meistriliiga siis Final Fouri järel ehk finaalturniiri järel ennustab Esna, et pääsevad sümboolsesse seitsmikusse temporündajad Loopes ja Sauli Sinkonen mõlemad siis Saaremaa võistkonnast.
sidemängija Gert Toobal, libero Rait Rikberg, nurgaründaja Kristo Kollo, Albert Turt ja diagonaalründaja Rene Teppan. Ja esna ennustab, et Kreid 24 meistriliiga võidab Tallinna Selver Saarema ja Tartu ees. Eesti karika võidab Saarema ja Eesti meistrivõistlused võidab samuti Saarema, seda siis Selveri ja Tartu ees. Nii et sellised ennustused. Saab näha, iga taas huvitav hooaeg on ees ootamas ja kui mina nüüd ennustuse pidin parema, siis võib küll öelda, et puhtalt seda siin. Siit hästi, Kollo rünnak ei jää ka seekord maha, põlluäär, kolmese blokki vastu, palli jääb mängu, hästi päid mängis üle käega palli üles. Ja nüüd Gert Toobal läks ise lööma Hurda asemel ja X-is. Natuke on näha seda frustratsiooni nüüd Gerti poolt ka, et ei näe tihti, et sidemängija ise läheb nüüd palli lööma, oli ju seal Hurt olemas. Aga näeme, et Albert Hurt on nii vaos hoitud, kui Gert selle löögi tegi, et kui kapten otsuse võtab ja seda sooritab, siis see on kapteni õigus ja kõige noore meena. Hurt ei jahkanud, kui seal kohe ütlema midagi vanameistele. 17-16, 17-17, ma arvan, et pealiselt ennustuse lõpetuseks tahtsin veel öelda nii palju, et ega ennustada on midagi väga keeruline. Kui on kolm niivõrd pealdasemel võistkonna nagu Tartu, Saarema ja Selver, olet võista Pärnu ka sekkub peale sellesse suurde mängu ja kes teab, äkki Riia, Jekapils ja Talte. Ja Laitena ma tahtsin öelda, siin on meil siniste silmadega mees on ka täna klapid pähe saanud ja sõna sekka. Aga ei, miks mitte loomulikult, kui Taldeks suudaks midagi konkurentsi sekkud oleks väga, väga hea meel sellele. 18-17, Selver punktiga peal. Ja Rene Tranker. Taibald. Põlluäär läheb 5 meetri pealt ründama. Vahtras. Nuud. Ja väga hästi Gert Toobal palli toob sisust 3 meetrist tagasi veel. Ja nüüd Kollo, pikki piiri ja see kord isegi põlluväär ei saa palliga. 19-17. Praegu oli näha, et Alar jagab õpetussõnu siin põlluväärile, et seis kaitse liiga lähedal. Et see pärast ei saanud seda üles, et pall läks kinna naa piirkonda. Vanker jätkab. See kord väga hästi Kaibaldil käes läheb ta ise lahendama ja ilusasti. Ei olnud tõesti võib-olla kõige täpsem, natukene selja taha jäi, aga Kaibald vedas selle vallipunktis. 18-19 tartused punktiga maas ja Kaibald nüüd ise servimas. No, Kaibaldist kujast servijast oleme me rääkinud aastaid. Ja ma arvan, et siin suvel ei ole ka midagi muutunud. Aga kas nüüd sellisel tähtsal hetkel? Ennast üks hea valling lõia saab näha. Kaibald, Vahtras, Vanker ja Nuut ründab kahese blokki vastu ja jääbki kinni. Siin päit paistab, rahulik mees, väga emotsiooni välja ei näita, aga ma usun, et sisemiselt põleb. Sellisel hetkel õnnestas nüüd võistkonnale aidata üks punkt juurde tuua ja väga tähtis punktu juurde tuua, 19-19. Ja Hurt jätkab. Korralik palling, vahtuse vastu 3 meetri juures. Tõste seda taha Kollole, sinna kahe peale ja Kollo ilusesti lööb. Punktiks, see on siis see koht. Siin pool võrku, kui ei rünnata, mis nurgaründajate jaoks ei ole, see põhiline rünnaku pool. Ja samal ajal diagonaali jaoks on see põhiline rünnaku pool. Nii et Kollo, kes on nurgamees, arva siin kahe pealt ründab, aga hetkel tegi seda väga hästi. Kollo servima. Väga kõva palli. Ja saab Toobal väga ilusesti ühes soodid ja vaatud tõsteks mängiti taga Hurt nüüd eksib. Oleks see olnud esimese mängunädala ja vaatud kogu hooaja võibolla kõige parem tõste. Oleks see. Oleks seal Hurt veel maha löönud palli, aga eks keeruline oli sellist vindiga kandiselt võrgust teemalt lahendama minna. 21-19 Selver kahega peal ja 4 punkti kaugusel sellest, et me näeme täna ka 5. game.
ja Kollo serveeris. Kristo Kollo. Otse üle võrgu. Raadik ei lähe ise lööma. Vanker esimesse tempossi julgelt mängib häälele, aga pall läheb auti ja 21-20. Ja Andrus Raadik on nüüd see mees, kes võtab võistkonna kokku ja ütleb, et ei ole midagi. Rahu, rahu, teeme edasi. Me oleme jätkuvalt peal ja kõik on jätkuvalt meie endi kätes. Vahetus startlastel siin päid välja ja Hergo Hansman tuuakse nüüd tugevat hüppet pallingut lööma tähtsal momentil. Ja ma usun, et selle mehe nahas hetkel kerge ei ole olla. On mees ja lööbki tugeva hüppepallingu, nii et õnnestub oma rolliga. Raadik ründab, hästi saab põlluväär kaitses ja läheb ise ründama kahese blokki vastu. Kollo, aga Raadik oli nüüd võrgus ja 21-21 Tartu rabeleb kaotusseisust välja. Ja Rainer Vassiljev võtab teist korda neljandas keimis ajama. Argo Hansmani puhul on tegu väga huvitava tehnikaga mängumees. Et selline kiired liigutused hüppeliseerigi puhul aga väga stabiilselt löönud. Et kolmest ja kõik servid on olnud väga agressiivselt. Meeldiv üllatus jah, tänasest mängus kaotamata. Kas on muidu antud listis nagu diagonaalründe või nurgaründe? Jah, diagonaal. Nüüd ka vahele küsimusi sai küsitud, kellel on huvi midagi Korotkovi käes küüdi, Saare Alba. Suur võrk ja sõber on öelda, et üks loll jõuab rohkem küsida kui kaks tarka vastata, seega naudime võrku. Ja täpselt nii me teeme. Aga nüüd, kui hakkavad Ergo Hansmani kiitma, siis tuleb eksimus sisse. Hansmani siis välja ja siin päid tagasi sisse. Ja nüüd Selveri poolt vahetu Selger Hääl välja ja Rene Teppan sisse. Ja täpselt samal eesmärgil servi lööma. Rene Teppan on jälle mitukümmend minutit jõudnud. Seal vahetusmängijate nurgas kõhul hea sõid teha ja niisama pikutada. Nüüd on aeg väljaku ennast maksma panna. Ja tugev ütlelt pailing on siit tulemas. Kurt võrgu kohale. Pall jääb mängu. Rikberg tõstab. Väga tähtis pallivahetus see ja Albert Turt lööb maha. Ja 22-22. Ei anna Tartu veel kuidagi alla. Olgugi, et Teppani palling oli väga hea. Teppan tuleb siis väljakult ära ja hääl tagasi sisse. Ja toobal servi vastu. Ja Meeri Palling. Vahtuse peale kaugele võrgust jääb. Raadik läheb julgelt lööma ja õigesti teeb. Jõudu on palju. Oskust ja osavust samuti ja kõik see kokku annab 23. punkti Selverile. Ja Mikkel Nuut. Läheb üppelt palling kurda peale. Kurt läheb ise lööma, kahene blokk on vastas ja 24-22 sellisel hetkel Mihkel Varblase käed. Võtavad punkti Selverile ja toovad nüüd siis esimese gamepalli koduvõistkonnale viimakse mäng otsustavasse viiendasse vaatusse. Ja nüüd. Aga enne Alan Rikberg kasutab mõtlemise aja ära. Nii et kui Pärnu ja Taldeki mäng sai läbi umbes tunni ja veerandiga ja Saarema Klaipeda kohtumine lõppes nelja geimiga, siis paistab, et täna meie siin Tallinnas saame olla tunnistajaks ikkagi sellisele maraton lahingu. Jah. Ja ka homme on tulemas mängud. On tulemas homme mängud. Muidugi me ei tea, tänasel päeval see korona on meil selline, et tuleb või ei tule, see on kuskab opikalt.
eelmisel õhtul ja ega keegi ei oska midagi öelda. Nüüd ei ole, aga ometi Saaremaa võrkpalliklubi saanud minna Leetu ja mängima. Lätis seda. Lätis. Leedus mängis skaipida ära ja võitis. Just nimelt, ma seda ütlesid just, et läksid Leetu ja võitsid ära. Just. Aga nii saab see game läbi, Mikkel Nuut võtab 25. punkti ja võtab game'i võidu, nii et jah, täna viies game'i tees on ootamas. Teeme siit väikese pausi ja oleme tagasi siis, kui see otsa vaatus juba stardib. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Coolbet. Aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dacoin on meie, eestlaste poolt loodud kryptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dacoin. Esimene kasutamiseks mõeldud kryptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Suurim reisipakettide kaubamaja tuusik.ee. Kõik hinnas paketid alates 350 eurost. Vaata lisa www.tuusik.ee. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Big Bank. Mis siin ikka mõõta? Ime maitsvad pille pisikesed pannkoogid ja õhukesed pannkoogid valmivad peaaegu ise. Tartu Mill. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee toob teieni kiirkasiino. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Vasser. Nüüd ka rabarberi vaarika maitseline. Värska originaalilt. Sporta. Teadlikule tegijale. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Enne veel kui viies game siin Tallinnas laasti läheb, kiiresti enamda game statistika. Tallinna Selveri resultatiivsemad siis Kristo Kollo 6 punktiga plus 4 ja Mikkel Nuut 4 punktiga plus 1. 3 punkti veel Andrus Raadikult, kes siis väga hästi aetest väljakule sekkus plus 2 temalt. Ja Tartu poolel eelmises game'is suisa 5 meesteid, 3 punkti, Hurt, Päid, Soo, Kaivald ja Põlluäär. Rünnak oli eelmises game'is Selveril 41%, Tartu 46% ja vastuvõtt Selveril 39% ja Tartu 41% ja blokke siis blokki punkte Selverile 2 ja Tartule 4. Ometi Selver selle neljanda game'i võitis ja viiendasse game'i 5. No oleks see vast hea algus ühele meeskonnale ja palju enesekindlust süstiv algus, kui Rainer Vessiilev oma võistkonnaga siin avamängus kohe tuleks välja 0-2 kaotus,
ja võtaks võidu. Aga Ronald Järv on tulnud nüüd Kert Toobeli asemel väljakule. Selline üllatus siis viienda keemi algusse kohe ka tema servis. Andrusaadik eksib, ütleb pankerile ja vaatab otsa, et ei ole üldse halb tõste, lihtsalt enda rünnakulige. Ja esimene punkt siis viiendast keemist läheb Tartule. Muus osas, mida me näeme, on see, et Kaibald ja Tammearu on nurkades siis vabandus. Põlluäär on tulnud välja ja Kaibald, Tammearu ja Hult on siis kolmekesi diagonaali ja nurgaründaja kohti jagama. Hult võtab siit veel tartlastele ühe punkti, nii et 2-0 juba. Samal ajal Selver vahetus teinud ei ole. Kollo ja Raadik jätkuvad siis nurkade sinna kui eelmise keimi. Lõpus öeldi Vatras on libero, Vanker on sidemängija, nuut diagonaal, hääl ja varblane tempot. Aga Tartu poolel küll huvitavad sedasi. Kert Noobal, eeskonnakapten, 4 keimi mänginud mees. Tuleb välja ja Alar Rikberg paneb väljakule Ronald Järve. Ja Järv on väga hästi servinud. Vanker, taha liini ja Kollo ja saab hästi Järv ise palli kätte. Tammearu ründab ja punktiks ja 3-0 ja see mäng on täis. Suuri üllatusi. Ja 3-0 seisul siis võtab Selver kohe ka aja maha esimest korda. Vaatame, eeskonna naasad väljakule, kas on see midagi kardinaalselt muutunud või ei. Ja Järv jätkab. Vahtras, Vanker, Raadik ühesesse blokki jääb kinni. Vahtras, Nuut ja toob veel ilusasti Kaibalt palli üles. Järv tõstab, Hurt ründab üksinda, ei tulnud seal blokki ette. Ja pall jääb mängu. Hurt, Järv selja taha ja Tammearu. Ja punkt Tartule väga huvitav hetk oli. Meelis Pikpõld siis näitab piirikohtunikuna, et pall käis laes ära, aga Urulo võis tänase mängu peakohtunik seda arvesse võtta. Tema ei näinud, et see laes oleks käinud. Mina otsus ka ei näinud. Ja hetkel jäigi siis sealt see vile tulemata ja tartlased võtavad lõpuks ikkagi punkti. Nii et kõik õige. Neli-null Tartu. Järv. Vahtras. Vanker ja Raadikule kaese blokki vastu ja ühe käega toob Rait Rikberg palli üles ja ilusasti ka saadetakse sinna põrgu kohale. No sekib Selveril võimalus ei teki, sest Kollo ei lähegi hetkel tagalinist ründama millegi pärast. Tõste selja taha sealt Järvelt ja tuleb veel ja Märt Tammearu. Jeeru. Sõnadest jääb pähe. Jah, praegu Märt Ammer tõusnud selle kiimi kangelaseks. Juba tõusnud. Et väga, väga ilust vahelis ütlenud tema poolt. No ja kogu meeskond, kuidas on kaitses mänginud siin tartlased. Ja kuidas on Järv servinud. 5-0 täiesti külma mehena 4 keimi. Vaates sealt turgast, kuidas mäng käib. Võinuks vabalt kas või meie siin kõrval kolmanda mehena olla ja seda mängu kommenteerida. Aga nüüd viiendas keimis kerkinud rambi valgusse. Hurt. Võtab Kollo rinnaga juba palja vastu. Enam muu ei aita. Järv selja taha ja Tammearu. 6-0. Müstika. Ja praegu Rainer Vasiljev paras palju nuputamist. Kuidas ikkagi keerad seda viimast viiendat game enda kasuks. 6-0 on ikkagi tõsine kaotuseis. On. On ja, ei... Ei ole võimalik, et esimene mäng kohe selline tuleb, aga on. Ja on. Tuletame meelde võrkpallisõpradele. Tartu võitis esimese keimi 25-11. Võitis teise 28-26. Siis kaotas kaks järgnevat 23-25 ja 22-25. Ja nüüd siis. Ronald Järv, Kert Toobeli asemel sidemängijaks. Ja Märt Tammearu siis pandud Siim Põlluääre asemel diagonaaliks. Ja mäng suur. Ja ei, ei jää ka Raadiku rünnaku täna maha. Hurt ja veel 7-0.
7-0. Ja praegu siin tundub, et Mihkel Nuudil läheb läks paurpidi. Väga kõrgelt ja on seal tründas sinna Albert Murt. Aga ei, tundub ikka suudab jätkata. Ja Nigo Haabakoski on nüüd siis tulemas väljakule. Tartlased lõpuks eksivad ise. Ja vaatame, et Rainer Vassiljev kutsub siis soomlase sidemängija juba enda juurde vahetuse märgiks. Veel mitte, igatahes pingile on ta nüüd toodud. Enne oli seal vahetusmeeste nurgas. See selleks 1-7 seis ja hääl servimas. Ja see lüks sisse. See lüks sisse. Seda taha piiri peale. Ja 2-7. Väga oluline, et praegu Helger ise lõpetaks oma serviseerijat, et jätkaks seda palli mängu. Ja vaatame, kuidas välja tuleb. Tuleb välja. Tamme aru väga kõrgelt ründab, kas olid kohti näpud vahel või ei. Paistab, et ei olnud ja Selver võtab siit kolmanda punkti, nii et nüüd kolm punkti järjest Selverile. Hääl. Rikberg. Järv. Palju jääb mängu. Kurt. Opa! Väga võimsalt sinna Albert Kurt. Aga ei saa taaskord olla hinnata tõstet. Et väga ilusti siin tõstis Märt võrgu koha pealt ette Albertile ja 8-3. Ja ütleme, kui me vaatame Tartu meeskonna sidemängija, et siis siin kehtib küll see 2x2 reegel väga hästi, sest on ju Järvel kaksikud ja on ka Toobalid kaksikud. Just. Et võrkpalli mõistes, kui öeldakse 2x2, siis või 2x2, siis see tähendabki kusat seda, et kaksikud. Ongi nii või? Jah, see ongi nii. See võrkus omad reegid. Aha. Nüüd ma mõistan, miks minust hea mängija saalis ei saanud, et ma seda lihtsalt ei teanud. Seal on aega. Jah. Kurt servib. Õnnega poolest tuleb pallile võrgu. Vanker selja taha ja jääse blokki kinni. Stefan Kaivald ja Kevin Soo. Ja siin Rene praegu tõstis üsnagi võrgu peale ja väga mõnusalt sai Stefan Kaivalt viidud oma käed palli lähedale ja resultaatiks väga efektne ja võimas blokk. Teritame kõiki hiidlasi. 9-3 Tartu meeskond peal ja 6 punkti kaugusel tänase kohtumise võidust. Albert Hurt jätkab servimist. Võimas palling. Vahtras saab selle mingil moel kätte. Ja Raadik ja pall jääb mängu võimalus juba 10 punktit ära võtta. Järv mängib selja taha ja ilusasti ja Märt Tammeruga klapib. Ja kapten Gert Toobal istub pingil ja naudib kõrvalt seda mängu, mida Tartu nüüd viiendas skeemis mängib. Jah, kindlasti lust vaadata, kui sinu võistkond on võitmas viimas skeemi 10-3. Viis punkti minna. Albert Urt servimas. Palling vastuse peale vastuvõt jääb eemale võrgust. Raadik kolmese blokki vastu ilusesti järgab ise palli pärast blokitööd üles. Ja nüüd eksib Tammeäru, aga ei ole hullu. 10-4. Jah, ei ole hullu, aga väga hea mõte oli. Et oli hea korrektne blokk ees, aga seal kolme meetri sees ei olnud kedagi kaitses, et proovisin rana kukkida. Aga võrge ette ja Mihkel Nuud. Tugev Pailing. Rikbergi vastuvõtt on veidikene kehva. Tõste läheb nüüd sinna võrgu peale, aga väga hästi Tammeäru. Natuke õnne ka muidugi kaasas, aga punktsid tuleb ja 11-4. Kevin Soo. Vahtas. Vanker Rahaliini kollole, hästi seisavad Tartu meed kaitses ja toob siit veel Märt Tammeäru palli kaitses üles. Ja Selveri uus võimalus, Raadik kolme meetrisse. Ja Raadik on väga hästi osud keelata sinna kolme meetrisse. Uuesti, kõige hästi olid kõik võimalused olemas ka Vankeril ja selle ühese blokki vastu Raadik ja ilusasti. Lahendas nii, et 5-11 ja Andrus Raadik ise peab nüüd hakkama. Midagi erilist pakkuma. Esialgu kasvi servioone taga. Raadik läheb lööma tugevat pailingut.
ja on hea, aga väga hea on ka Hurda vastuvõtt. Kaivald ründab ja blokki kaudu punktiks 12-5, 3 punkti Tartut lautamas mängu võidus. Ja toimus ka vahetus Tartu võistkonna poolt, et topelt vahetusegi, ei ole topelt vahetus, pole vabandust, et Roondi Järve asemel tulemas Siim Põlveäär ja usun ka järgmine punkt tulemas teine vahetus, kus tuleb side mängija platsile. Ja põhjus, miks siis esialgu nii tehti, et ainult Põlluväär tuli, on see, et Järve on kangesti lühike mees ja ilmselt on väga palju enam tänase mängu jooksul ka jäävad sedasi kasvanud, et Põlluväär siin järgmise pallivahetuse jooksul aitab seda blokki tugevada. Just nimelt. Tamero, Raadik, Vanker, Kollole ja Pardlane vaatas, et see tõste oli talle. Igalus üritusel teise käega ka krahmata. Aga lõpuks oli Kollo sealt selja tagant tulemas oli palli maha. 6-12 ja vahetus Vardlane välja Selveril ja sisse Rene Teppa. Ja samuti vahetus nüüd siis tartlastel. Mängitakse siis selle peale, et hetkel ründemängija diagonaal ehk Põlluäär oleks ees liinis ja see on topelt vahetus siis mõte, et seda mängija on tagalinist, kui on seal ees liinis pole väga vaja olla. Ja võistkond jaoks tähendab see, et tal on ees kolm ründajad ja ka veel tagalinis on Albert Kutuvane. Aga Teppan peab nüüd imet tegema. Tugev palling. Hästi on Kaivaldil käed esimese Teppost ja Siim Päin. Veel esimesel aastal tõesti Eesti esiliigas mänginud mees lahendab kenasti Kert Toobali tõesti ja saab siin mitu plaksugi vanameistrit pärast rünnaku lahendamist. See on huvitav, et ma tean, Tallinna ülikooli võistkond on väga tugev. Kas Siim Päin oli põhimees? Oli põhimees. Oli põhimees, siis tema jaoks üle midagi uut platsil olla. Ja nüüd siis Stefan Kaibald. Kaks punkti veel minna. Ja Kailing Vahtras on väga palju täna vastuvõtul tööd saanud. Kollo ründab ja võimselt. See on see pikk rünnak. See on keeruline peatama nii blokkil kui ka kaitsel. Ja meeldib vaadata, et selline võistkond ei anna alla, et ikka võitlevad edasi ja emotsioon selline tingem võistlustik. Pole midagi läinud ja mine tea, et äkki järgmine seis, mida me näeme, tablool on 13-13. Vanker, Kaival. Toobal ja Päid veel ja Päid veel ja täpselt nii nagu me täna ka rääksime, et Kert Toobal ükskõik, mis on neljas esimeses keemis juhtunud, see ei loe enam viiendas. Nüüd on vanameister hakkanud Päidi aga oma parimat sõpra toitma ja pealt on järjest punktid tulnud. Ja siin Päid, kas lõpetab oma selviga ka selle mängu ära? Ja on palling jälle Vahtrase peale kaugele võrgust jääb vastuvõtt. Kollo kaese blokki vastu. Ilusesti lööb ja me teame, kui raske on sellist selja tagant tulevad palliselt kahevelt tegelikult rünnata, aga Kollo teeb seda hetkel hästi. Praegu mõlemad nii Sten kui Rened saanud palju tööd, et Steni peale tulevad palju servi ja on jäänud palju hätta ja Rened peab seda kuidagi päästma ja ründajate nii tõstma. No nii, kas mäng saab siit läbi esimese temposte? Ei, Selver toob palli üles, Kollo hea kaitsemängu toel, Raadik suunab. Nüüd läheb Rikberg tõstele selja taha Kaibaldile ja läbi, milline lõpplahendus. Tartu meeskond oskab seda mängu mängida ja oskab seda mängu ka nautida. Selline lõpp siis, Rait Rikberg tõstis ja Kaibald tagalinist lahendas. 3-2, viimane otsustav viies game, tartlastele numbritega 15-8. Võrkpallihooaeg on alanud väga erilise mänguga, nii võib kindlasti öelda, arvestas seda, mil poel see mäng kulges ja kahtlemata selline see hooaeg ongi tulemas. Tasavägine, põnev, ootamatusi täis ja mida kõike veel. Dmitri Korotkov, suur aitäh sulle täna abiks olema. Suur aitäh, Karl. Ja kõigile kuulajatele ütleme siis kohtumiseni juba homme, mil Kredit24 meistriliiga on jätkumas.